yawng hpe a lu ai laban nhtoi re u ga, ngu nna shakram dat ai hku re. Anhte ni dai ni na nawku daw jau lamang hpe hpang wa na matu, shawng nnan ngai hku nna hpawng hpaw chyum ga hpe hti na nngai. Lasa lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 hte 2. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangwi let shang mu. Anhte ni ndai hpawng hpe Karai Kasang hta ap ga. Chyeju hpung shingkang arawng atsang de hpring tsup ai, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, nang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Wa chyeju a marang e, mana na si mang la ai shana hta ngwipyaw simsa ai hte yupban sa la lu nna, dai ni na san seng jawr pra ai laban nhtoi hta nawku daw jau na ahkaw ahkang ahkying aten myit masin mahkra hpe jaw ya majaw, Karai hpe chyeju dum ga ai, chyeju shakawn ga ai Wa e. Wa Karai Kasang e, anhte ni bat mi tup nang Wa chyeju a marang e hkawm sa lu ai, magam bungli ni galaw gumhpai lu ai, lu na sha na bu na hpu na hkamja chyeju ni hpe jaw ya majaw mung, Karai hpe chyeju dum ga ai, chyeju shakawn ga ai law. Wa e, anhte ni nang Wa hpe mung hpyi nem yu nga ga ai, anhte shinggyim masha rai nga ga ai majaw, anhte myi mang ai, hkawm sa ai, tsun shaga ai, anhte ni a shut hpyit ai mara, arawng lakyang hta de shut ai mara mahkra hpe mung raw dat seng yin ya rit, ngu nna mung kyu hpyi ga ai. Ya hkying ten hta, anhte ndai nawku daw jau ai lam hta, ya lam kaw naw rai nga ga ai manaw manang ni a ntsa hta mung, hkrun lam mahkra ntsa hta nang Wa rau lawm ya rit. Amyu myu a majaw n lu du ai ni a ntsa hta mung, du na dip na ahkying ten hta anhte hte rau sha daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna kyu hpyi ga ai. Dai ni nang Wa hpe nawku daw jau lamang shagu hta shang lawm nga ai ni yawng a ntsa hta mung, nang Wa rau lawm ya rit. Nang Wa mungga hpe htawn tsun na sara manu a ntsa hta mung, nang Chyoi Pra Wenyi rau lawm ya nna, anhte na hkam la na ni yawng a ntsa hta mung, kabu gara ai hte hkam la lu nna, nang Wa mungga, nang Chyoi Pra Wenyi anhte yawng a ntsa hta ga shaga ya rit, ngu nna mung kyu hpyi ga ai. Dai ni na nang Wa hpe daw jau ai lamang shagu mahkra hta, nang Chyoi Pra Wenyi rau lawm ya rit, ngu nna ndai hpawng nnan hpang ai kaw na ngut kye aten du hkra, nang Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let nang Wa hta ap ai tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ap ga ang e, Yesu sa nga rit, dai nawku ahkying hpe sha chyoi sha ra rit. Ya ahkying ten hta, anhte ni dai ni na worship hpe woi awn na matu, worship team ni hpe Yesu mying ningsang de saw shaga ai. Dai ngut yang, dai ni na nawku daw jau lamang hpe anhte ni grau nna chyinang ang ai hpe matut nna daw jau sa wa ga, ngu nna saw shaga ai hku re. Kalang mi bai, asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte bat mi tup, bungli ni hpe galaw sha let ndai kalang yawng hte bai hkrum tsup let arau sha kaji kaba dai Madu hpe shakawn lu na ahkaw ahkang lu majaw chyeju dum ai. Dai ni n shakawn shi yang ga ngai hkawng gun jaw mayu ai. Dai ni anhte ni mu lu ai nhtoi gaw ajan kaw na mungkan de du na matu, minit 8 hte 20 second na ai da yaw. 8 minute and 20 second. Rai timung, dai ni ya anhte mahkawn hkawn ai hte anhte kyu hpyi ai nsen ni gaw gade minit na na rai? Sumsing mungdan gaw du na matu. Ya anhte ya prat gaw messenger gaw ya ngai nang kaw na, anu nang hpe dum ai yaw ngu sa yang, Myen mung kaw na messenger gaw nga yang, kalang ta n du ai, tasekkan pyi n na, ya sa ai hte ya du ai. Rai timung, messenger hpe gaw download da ra ai. Dai hte maren, sumsing mungdan ngu gaw alinit 1500 de sa di pyi naw n du hkraw ai shara re, grai tsan ai re. Rai timung, born again, Yesu hpe hkye hkrang la ai Madu ngu hkap la da ni na kata gaw, Holy Spirit, Chyoi Pra ai Wenyi hpe download da ngu chyalu re ai. Dai majaw, dai download da ai Chyoi Pra ai Wenyi, Chyoi Pra Wenyi na app nga ai re majaw, dai ni anhte mahkawn hkawn ai ni gaw, Karai Kasang gaw jahkring sha du ai rai nga ga ai re. Karai Kasang ma na lu ai i, ajan kaw na nhtoi pyi 10 minit na ai. Rai timung, Karai Kasang anhte na nsen hpe na na matu 10 minit, minit 8 n na ga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, nang gaw du ai re majaw, Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Karai Kasang na tingnyang gaw sumsing kaw nga ai, mungga gaw yu ai shaloi shakawn kungdawn gaw, anhte shakawn ai na lapran gaw, Karai Kasang a mungga shaga ai a lapran gaw tingnyang gaw de ai da, ndai shara gaw Karai Kasang a tingnyang nga yang, Karai Kasang a lamu kasa rai nga ai seraphim, cherubim ni hte anhte n mu lu ai. Rai timung, anhte Karai Kasang na presence hpe anhte mai hkam sha ai. Dai majaw anhte yawng rawt sap let, asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte matut na shakawn sa wa ga. Dai ni Madu chyu sha, anhte a myit mada shara re ai, anhte a pandung mung Madu re ai, anhte a hkawhkam mung shi re ai, anhte a tara agyi ma shi re ai, n tara ai lam ni mungkan gaw law law byin taw ai rai timung, Karai Kasang gaw tara agyi re majaw, hpa lam hta mung shi anhte hpe jeyang nga Karai Kasang re. Dai majaw anhte dai Karai Kasang hpe Madu chyu sha ngu ai ndai mahkawn de shakawn sa wa ga. Madu chyu sha, anhte yawng a myit mada shara pandung, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam, yawng hpe up ai wa, Madu chyu sha, anhte yawng a tengman ai, tsawra myit tara agyi, nga yawng a pra, shi hpan tawn da, asak hkrung ai Madu Karai hpe, anhte yawng shakawn let, shakawn let, kungdawn na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra hte, htani htana, grin ai Madu, na a mying ningsa chyoi pra nga, hkying dan shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na. Amen. Anhte galoi mung kamhpa na gaw Karai Kasang rai nga ai. Tara agyi ma shi re majaw, hpa lam hta mung mungkan ntsa gaw tara jeyang ai gaw mung, Karai Kasang gaw tara agyi re majaw, dai tengman ai tara agyi anhte na makau kaw nga yang, hpa hpe mu, hkrit hpa, tsang hpa n ra ga ai. Dai majaw, mungkan masha ni hpe n tsun dan ga, anhte a kyu hpyi nsen ni gaw dai Madu hpe sha anhte machyu let, shi kaw sha anhte ni ninggang let sa wa ga, matut na shakawn sa wa. Anhte yawng a myit mada shara pandung, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam, yawng hpe up ai wa, Madu chyu sha, anhte yawng a tengman ai, tsawra myit tara agyi, nga yawng a pra, shi hpan tawn da, grau htum ai shi a tsawra myit hpe shakawn let, kungdawn na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra, htani htana, grin ai Madu, hpung shingkang tutnawng htoi du a nga, hkying dan shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na. Shakawn let, kungdawn na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra hte, htani htana, grin ai Madu, na a mying ningsa chyoi pra nga, shakawn let, kungdawn na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra hte, htani htana, grin ai Madu, hpung shingkang tutnawng htoi du a nga, hkying dan shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na, hkying dan shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na. Anhte ni, ndai bat ting hta e, anhte shani shagu galaw hkawm sa ra lam hpe, angwi pyaw hte galaw hkawm sa la lu ai. Ya ten hta gaw, wa marit nga ai mahkawn hte bai, anhte a Chyoi Pra Karai Kasang hpe kalang bai jawm shakawn sa wa ga law. Anhte a shakawn ging ai Madu Yesu hpe anhte myit masin mahkra hte jawm shakawn ga. shi a chyeju shakawn ga. Haleluya, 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 shi a chyeju shakawn ga. Anhte ni, anhte hpe hkying de shagu hta tsawra ai, chyoi pra ai Karai Kasang Wa hpe, Haleluya, nga ai mahkawn hpe, myit masin mahkra hte jawm shakawn nga ga law. Wa mari, wa mari, Yehowa hpe anhte shakawn ga, chyeju dum let shi hpe shagrau sha-a ga. Wa mari hkam ai. Wa mari, Yehowa hpe anhte shakawn ga, chyeju dum let shi hpe shagrau sha-a ga. Shi gaw mauhpa hpung shingkang a rawng hte hpring tsup ai, tara ni a hkawhkam nan rai. Nga yawng nga pra yawng hpe shi hpan da, ma us to be here together. I want to thank you for providing your presence right here with us. Fill us with your spirit, Lord. Help us to declare that you are our true God, and we thank you for coming down into this world to bring us light, Lord. And we want to thank you for the sacrifices you have made for us. And we understand the depth of your love that you have given us, Lord. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Never know how much it costs to see our sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. We altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. We're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Anhte ni kyu hpyi la ga. Anhte hpe ging ten shagu hta tsawra ai Wa e, nang a chyeju hpe dum ai. Anhte ni ndai bat mi tup hta anhte galaw hkawm sa ra ai shani shatup na, myi man yaw shada lam hpe nang a chyeju hte atsawm gawm rai galaw sa wa ai. Ya ten hta nang wa nawku htingnu hta anhte yawng hkra hte nawku hkrum tsup let, nang wa hpe nawku daw jau na, nang wa hte grau ni hte ga, nang wa lam hpe madat hkam la sa wa na lam hta lawm ya nga rit. Ndai tingnyang hta ang ai ni yawng hkra hte kyu hpyi ya na, mungga hkaw tsun ya na ni yawng a ntsa hta, nang wa kaw na shaman chyeju jaw bang ya nga rit, ngu na ndai nawku lamang hpe hkye hkrang la Madu Yesu mying sang hta ap da let nawku sa na nngai law. Amen. Anhte Chyum laika yawng jawm hti na matu. Oh, sorry, wora gaw ka ta gaw 94 nga na ngai, 96 hpe re ye. Anhte yawng Chyum laika jawm hti na matu, 66 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 13. Yehowa hpe mahkawn nga mu, nga. Yehowa hpe mahkawn manoi mu, Yehowa hpe mahkawn manoi mu, shi a mying hpe sha-a mu, shi a mying nga la ai lam hpe ni hte lani hkai dan mu, masha amyu ni hpe shi a hpung shingkang amyu baw shagu hpe shi a mawkma mu hpe mu. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn ging ai wa rai nga ai. Hpara rai ai ni hta shi hpe grau hkrit mai nga ai. Amu baw ni a nhpra ni sumla hkrai rai nga ma ai. Yehowa chyawm gaw sumsing lamu hpe hpan da nu ai. Ndau nsa hte hpung shingkang shi a man e nga nga ai. Atsam hte reng htum ai shi a chyoi pra ai shara e nga nga ai. Masha amyu dep ni e, nanhte a Yehowa hpe rai nga, Yehowa hpe hpung shingkang hte atsam yin la mu. Yehowa a amying ningsang hpe hpung shingkang yin la mu. Lu sha hkungga lang nna, shi a wan hta shang mu. Chyoi pra ai hpe wawn sumli nga nna, Yehowa hpe nawku mu. Mung shagu shi a marang e nga mu. Yehowa hpe hkawhkam rai nga ai, n-gun n-ga masha amyu hpe tsun dan mu. Kaja wa mungdan ga hpe shi tawn kau nna, dai gaw shamu shamawt nga ai n rai, amyu baw ni hpe malang ai hku shi dawdan na ra ai. Yehowa a man e sumsing lamu gara nga nna, dingding aga garu katau na ra ai. Namukdara hta e dai hta rawng mahtawm, nsen kaba hte grau nga mu ga, pang hte dai yawng na nga mu. Shaloi maling na hpun yawng hte awng sharawng nga ma ai. Kaning rai nme law, lamu ga hpe tara nga nna, shi a mungkan ga hpe dingman ai hte amyu baw ni hpe sadi sahka hte tara hkai dan nga ai. Anhte Chyum laika hti mat wa ni yawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Anhte hpe chyeju hte, chyeju baw sumhpa jaw ya njin ai hte, tutnawng ngwipyaw kabu gara ai lam de, tutnawng lam woi bau sin makawp nga ai sumsing lamu na tsawra ai asak Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni nang wa chyeju jan nnan ndai chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, nang hpe tsawra ai kashu kasha ni ndai chyoi pra ai nawku magaw shingnyit npu hta kalang bai sa du zup hpawng let nang wa kaw nawku daw jau sit shang wa nga ga ai re, Madu Karai Kasang anhte Wa e, lai wa sai, bat mi tup, magam ingam shachyen ja lam hta mung nang wa kaw na n-gun lagaw shimlum ai chyeju hte anhte galaw hkun hpai shachyen ja la lu ai, nang wa n-gun atsam jaw ya hpe mung chyeju dum shakawn let nang wa man hte anhte sit shang ga ai. Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte galaw hkun hpai shachyen ja let hkam la lu ai chyeju ni, law law wa rai nga ai. Madu Karai Kasang anhte Wa e, ndai chyeju ni hpe hti yu sawn yu let, dai ni nang wa mungdan a matu ndai shawang alu hpe anhte hta shinggyim let, nang wa man hte anhte sak jaw ap nawng nga ga re. Madu Karai Kasang anhte Wa e, ndai alu ni gaw nang wa kaw na chyeju ni re ai hpe anhte myit dum let, ndai sak jaw ai alu hpe mung nang wa hkap la na shaman ya rit, san seng shachyoi pra na, shalaw jahtam ai hte, nang wa mungdan a matu akyu rawng hku nna jai lang akyu shawn la ya rit, nang wa lata hta akyu hpyi ai re. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang hpe jaw bang ya nga ai kashu kasha hkum ngau shagu a ntsa mung, nang wa kaw na ngwi pyaw kabu gara simsa ai chyeju hte gan ga ai chyeju grau na, nang wa mungdan a matu sak jaw ap nawng lu ai kashu kasha hkum ngau ni byin tai lu na mung, nang wa kaw na shaman ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, grau na anhte hkam la ai hta jaw bang ya ai hpe grau na mai kaja nga hpe anhte myit dum let, dai ni matsan yan hkum hkra nga ai, hkrat sum mawt wa nga ai anhte buga ginra ni hpe anhte myit dum let, anhte grau na nang wa matu sak jaw ap nawng chye ai kashu kasha ni byin tai lu na mung shaman ya rit, grau na ndai shawang alu hta n-ga, Tamshi alu, Gawgap alu, Laksan alu, kaga lam amyu myu hku na sak jaw ap nawng taw nga ai kashu kasha ni mahkra ntsa mung, nang wa mada mara ya rit, grau na dai ni ndai nawku jawng mawn sumli ai lam hta shakut shaja ap nawng nga ai kanu kawa, salang kaji kaba mahkra de, hpung masha kaji ban mahkra ntsa mung, nang wa kaw na mada mara shaman ya rit, mung ndai shara kaw na akyu ra hpyi ga re. Madu Karai Kasang anhte Wa e, grau na ndai alu hpe jai lang akyu woi jashawn na rai nga ai hpung komiti ningbaw amu madu ni hte, jahpan sharang hpe lang nga ai kunhting ni, jahpan jum ni a ntsa mung, nang wa shaman ya rit, grau na ndai alu ni hpe kawn mazang yu mada mara let, grau na ndai hpung galu kaba lam hte nang wa mungdan maden sumhka lam hta woi awn ap nawng lu ai shayi shadang sha ni matut matut na byin tai lu na mung, nang wa shaman ya rit, ngwi pyaw kabu ra ai chyeju hte grau na ap nawng gun hpai shaja lu na, myit masin makam masham atsam marai nang wa shaman ya rit, ngu na akyu ra hpyi ai. Hpyi lam n hkum tsup n ging dan ai tim, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu mying gang let ndai alu hpe akyu ra hpyi ap nawng ga ai sumsing mu na, tsawra ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. bass hte tenor hte hkum wa nna kun gaw n chye, choir grau nna na pyaw zawn nga myit kaw pyi naw i e, grai na kabu ai ngaw, nagu, choir hte shanglawm wa yawng hte hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ngai Chyum laika langai hpe hti mayu ai, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 33 re ai, anhte yawng hte na chyalu re ai. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Ndai, anhte, ngai grai ra ai hpung up langai mi shi laika buk ndai 71 rai sai shi ka ai laika buk. Dai gaw, lai wa sai masum ning shaloi na jahpan re, shi 71 ka mat wa ai gaw, shi hpa baw tsun ai i nga jang, nanhte da ngai ka ai laika yawng hte hkum hti da, n hti ra ai da, langai sha hti u da, langai sha hti yang, ngai na kri kaw rawng ai hpa re nga nanhte chye ai da. Dai hte maren, ngai gara de sa ai re nga hpe ma nanhte chye sai da. Langai sha hti yang ram sai da. Aten n lu ai da, aten lawt n lu ai da. Langai sha hti u nga tsun ai. Dai zawn sha re ai. Ngai ndai nawku hpung kaw nga ai shaloi, ngai tsun mat wa ai, ngai garan mat wa ai mungga ni gaw, kri langai kaw sha re ai ngu. Lam amyu myu hku na she tsun mat wa ai rai timung, kri langai kaw sha re ai, pandung langai sha re ai ngu hpe shawng tsun mayu hku re. Shawng nnan, ndai Luka laika daw kaba 10 hta anhte ni hti mat wa ai shaloi, maumwi lahkawng lawm ai. Dai maumwi gaw, langai mi gaw kaja ai Samaria maumwi re ai, langai mi gaw, ndai Mari hte Marhta maumwi re ai. Dai gaw, shi gaw hpa baw tsun da ai i nga jang he, Yesu Hkristu gaw shi ndai shara ra de sa na maw jang, shi na sape ni hpe shi shawng dat ai. Ning shawng shawng na taw shawng sa shangun ai. Sa shangun ai he, sa hkyen da mu, sa shaga da mu, sa mu, nga na he, shi shawng sa shangun ai. Sa shangun ai gaw, shi gara hku sa shangun ai i nga, sape lahkawng, lahkawng, lahkawng hpe arau, arau dat ai. Dai hku na sa shangun ai. Dai hku sa shangun na he, de hpang kaw she shi gaw hkan nang ai. Galoi tim dai hku hkan nang ai da. Dai sa shangun ai shaloi, hpa baw sa tsun na, gara hku sa galaw na, ngu hpe shi gaw, galoi mung i, n htet dat ai re nga. Dai le shi hpa baw tsun ai i nga jang he, du ai hte da, dai du ai shara gaw, "Peace be with you." Ngwipyaw ai hte, ngwipyaw ai gaw ndai nta kaw du u ga, nga shawng shi galoi mung tsun shangun ai da. Dai hku tsun dat ai shaloi, dai nta masha ni gaw, dai ngwipyaw ai, simsa ai gaw du wa ai. Du wa na he, dai reflection gaw, dai du wa ai sape ni hpe bai reflect byin ai, i, bai na nhtang ai, ngwipyaw ai, simsa ai gaw bai nhtang ai. Dai majaw shi gaw du ai shara gaw galoi mung, "Peace be with you," ngwipyaw ai gaw ndai nta kaw du u ga, nna galoi mung shi gaw gara de sa sa shi gaw, dai hku na shawng tsun mu nga na shi htet dat na, dai hku sape ni hpe sa shangun ai ngu hpe mu lu ai hku re. Ndai Luka laika daw kaba 10 hpe yawng de nnan, daw kaji yawng hte hpe hti mat wa le i, shi a na num htet ga, gara hku galaw ra na, sape ni hpe gara hku galaw ra na ma, dai kaw lawm da ai. Dai gaw hpa baw ma tsun da ai i nga jang he, ndai sasana galaw na shara grai nga ai. Ndai mam ni myin taw nga sai, dan la na masha n nga ai, magam gun na masha grai taw ai ngu hpe ma tsun da hpe ma mu lu ai hku re. Ndai field gaw i, harvest byin taw nga sai. Yawng hte gaw, mam ni gaw myin taw sai, rai timung, magam gun na masha n law ai, ngu hpe ma tsun da hpe mu lu ai. Dai gaw shi hpa baw ma tsun da ai i nga jang he, magam gun na masha, Karai a magam bungli gun na matu, Karai Kasang a sasana hpe gun hpai na matu, shi a kabu gara hpe shachyam shabra na matu, shi a shawng kaw na dai hku sa na matu, masha law law ra ai, ngu hpe ma, shi gaw nang kaw, Yesu Hkristu gaw nang kaw tsun da re ai. Yesu Hkristu na prat hta shi gaw namik kumla ni mung amyu myu madun ga ai. Ngu jang he, ndai grau na Mahte laika kaw nga jang i, ndai anhte galoi mung very, grai popular byin ai ga gaw, Sermon on the Mount i, dai hpe anhte yawng hte chye ai i, dai he, dai gaw shi gaw, kabu gara shiga ni tsun ai, shi a, shi gara hku, gara hku, gara hku, nammat kumla galaw mat wa nga ni mung, yawng de anhte grai ma na ga sai, yawng ma mu ga sai, yawng ma hti ga sai, myit masin kraw kata hta ma, wenyi chyoi pra ai wenyi a shaman chyeju hte, anhte ni kaja wa hkam sha lu saga ai. Dai hta, hpa baw i nga jang he, ndai hpa baw byin wa i nga jang he, shi gaw dai ni hpe shi gaw yawng hte madun dan ngut sai. Dai ni hpe kabu gara shi na, shi du wa ai, ndai mungkan ga hta du wa ai yaw shada lam gaw hpa re ai ngu ai, kabu gara shiga hpe shi shawng kaw dai hku sa na, sa tsun dan na matu, shi sape ni grai ra ai ngu hpe shi nang kaw madun da nga hku re. Gara nta hta mung dai nanhte shan myit yang, ndai nta ngwipyaw nga mu ga, ngu nna shawng tsun mu, nga ma shi tsun kau da. Dai gaw, hpa baw i nga jang, ndai simsa ai lam n nga ai rai yang, de nta kaw simsa ai lam mung n du ai, ngu na he, simsa ai lam n du ai rai yang, ndai masha ni a na la ai gaw, mungga ngu hpe mungga hku ma n na lu ai, mungga hku, kabu gara shiga hku na ma n na lu ai, shi a galaw mat wa ai namik kumla ni hpe ma, shanhte hku na gaw hkam sha ai lam, mu mada ai lam n nga ai ngu majaw hpe ngu na he, nang kaw mu lu hku re. Ndai Luka laika gaw sape ni hpe pru sa na matu tsun ai, n mut shang na matu shara, ndai Jinghpaw laika, Jinghpaw hku na i, sara kaba Hanson gaw, grai na shakut, shi ndai maigan masha langai mi, ndai Jinghpaw mungdan kaw shangai n re ai, Jinghpaw masha langai mi n re ai wa ka da ai, ga gale da ai mungga wa, Jinghpaw laika wa i, kala la nga, anhte yu maya masha ni na matu gaw, na da yang i, ga ning re nga she nga hka i, ngu le i, anhte ni gaw ga grai kayau ai le, Jinghpaw ga ga yang mung, Myen ga ma lawm ai, Myen ga hpe mung ngut hkra chye i nga n chye ai, Jinghpaw ga hpe ngut hkra chye i nga mung n chye ai, English ga hpe chye i nga grau n chye ai, dai hku na masha ni rai nga, dai he shi ndai gaw tsun ai, n mut shang na matu nga, ga, ngai dai hpe hti dat re i, grai mau ai le, gara hku na wa ndai ga hpe wa shi lu la ai kun, ngu na le i. Dai le ngai ndai laman anhte ndai Sara Ola Hanson a lam hpe anhte labau hpe sharin ai, ndai subject kaw sharin ai loi, shi na ndai shi gara hku sa mat wa ai, gara hku galaw ai ngu ai hpe, Sara kaba Salt gaw bai ka da ai laika buk langai mi nga ai. Dai gaw Light in the Jungle nga re. Anhte hpung masha ni yawng hte hti ging ai, Jinghpaw mahpaw yawng hte i, Kachin ngu mying lu ai ni hti ging ai laika buk langai mi re. Dai gaw shi hpa baw galaw da i, shi hpa baw ka da i nga, Sara Ola Hanson ndai Chyum laika hpe ga gale ai loi, kaje yak yak hkak hkak shi gale ai nga hpe shi dai gaw ka da ai. Ndai Chyum laika hpe ga gale ai shaloi, ndai shi tsun mayu ai ga, ndai English hku, Swedish hku, German hku, shi laika buk ni yawng hte hpaw tawn da na he, shi dai gaw ga gale ai shaloi, shi tsun mayu ai lachyum hpe Jinghpaw ga hku bai ka na matu, ndai shi hpe translate galaw ya masha i, shi hpe ga byan ya masha, tsun ai ga gaw, lai mi ahpa atang zawn re nga jang, shi gaw kalang ta, ndai hku she re ai, ndai ngai, ndai tsun mayu gaw, ndai le, ndai le nga na, myit galu galang de na, shi ndai she hpe ka da ai. Na ndai n mut shang na shara nga dai hku, dai ga si langai hpe mu dat ai shaloi ngai gaw, kajawng ai, grai mau ai. Moi ma, ndai gaw, Jinghpaw hku hti dat shagu, hti dat shagu, shi tsun ai, shi ga gale mat wa ga ni a, anhte shani shagu, like, hti ai laika ni hte n bung taw nga le i, na grai na arawng la ai, shi a na myit masin hpe bai myit yu ai shaloi, shi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, Yesu Hkristu hpe tsawra ai, shi jawng ngut ai hte shi na yaw shada lam langai mi gaw hpa i nga, pru sa nna, mung, myu masha yawng hte hpe space tai na matu re. Shi kalang hta dai hpe focus tawn na shi gaw sa mat wa ai. Dai sasana galaw na shara gaw shi gaw, gara de rai rai shi dat shi sa na, nga na he. Dai gaw shi gaw literature hte seng na shi gaw grau na emphasize galaw masha langai mi rai nga. Dai nga jang he shi gaw ndai literature gale na, ga gale na hpe ndai Sara kaba Robert galaw da ai ga gale na hpe shi gaw ndai ashe grau nna myit sagu let shi sa wa ai sara langai mi re. Lama da na, ndai Sara kaba Ola Hanson gaw, shi a chye chyang ai myit e, shi a chye chyang ai hpaji hpe madung da ai rai yang, shi na Karai Kasang hpe tsawra ai myit n rawng ai rai yang, anhte Jinghpaw amyu ni gaw ma shi gaw du wa na lam gaw n nga ai. Dai le, ndai Chyum laika hpe bai myit sawn yu dat le, hpa baw myit dum dat ai nga, aw, Sara kaba Ola Hanson gaw, shi a dinghpring lam hpe shawng tam mat wa ai, nge da kau i, nge da kau rai nga ai, ngu hpe bai myit lu shangun ai re ai. Dai hpe myit dat ai shaloi, ndai Luka laika daw kaba 10 hta lawm ai ndai lam ni hpe bai myit dum lu ai. Myit dum lu ai shaloi gaw, shawng nnan gaw, Karai Kasang, Yesu Hkristu gaw anhte hpe sa na matu, pru na matu, sasana magam bungli gara na matu shi gaw tsun da ai, tsun da na he, dai gaw he shi gaw hpa baw bai tsun da ai nga jang he, ndai sasana magam bungli galaw yang, gara hku shawng sa ra ai, gara hku galaw ra ai nga hpe shi gaw ndat da ai ngu hpe mu lu ai. Dai hta, ndai parable i, dai lahkawng hpe shi madun mat wa gaw, hpa baw i nga jang, kaja ai Samari a lam tsun ai, ngu jang he, Mari hte Marhta a lam tsun mat wa ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai shawng nnan, ndai, hpa baw na, ndai Luka laika wa daw kaba 10 hta, ndai sasana galaw na matu tsun ai shaloi, hpa baw na ndai ga shadawn lahkawng mi hpe, lahkawng hpe kalang ta pawng bang ai kun ngu na, ngai bai study galaw yu ai, hkaja yu ai shaloi, hpa baw nga i nga hte, ngai na, ndai sara langai mi ka da gaw, anhte na myit masin kraw kata hpe yu ai Karai Kasang gaw, anhte myit masin kraw kata hpe gara hku galaw shangun mayu ai ta nga hpe, ndai kaw kalang ta htawng madun ai re nga na ka da hpe mu lu ai. Dai le ngai kalang ta i, dabaw pau ai. Dabaw pau na he, aw, ndai hpe ndai hku nga hra. Anhte yawng hte chye ai, kaja ai Samari a lam hpe yawng hte chye ai. Dai kaja Samari gaw, ndai hkinjawng wa mung kau da ai, Lewi masha mung kau da ai, machyi makaw hkrum nga ai, ndai kayat na i ahpye alang rai byin taw nga ai masha langai mi hpe dai hku tawn kau da lu ai, hkinjawng mung tawn da ai, yu shalai kau ai, Lewi masha mung yu shalai kau ai. Rai timung, Samari masha langai mi gaw, shi n mai hkra ai, shi n mai shaga ai, rai timung, shi gaw tsawra myit hte tatut magam bungli hpe madun mat wa ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte hpe sharin la, anhte sharin la na lam gaw, ndai mungkan ga de anhte pru sa ai shaloi, sasana galaw na matu pru sa wa ai shaloi, anhte na myit masin kraw kata gaw, gara hku hkyen lajang ra ta, ngu hpe madun dan mat wa ai, ngu hpe mu lu hku re. Ndai Luka laika, ndai gaw, nambat langai mi gaw sape ni hpe shadat ai, shatsam ai, n-gun jaw ai, atsam jaw ai, shi mying gang na nat ni hpe mung shaden kau lu ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai Luka laika daw kaba 10 hpe hti mat wa le, ndai shi na sape ni gaw, ndai shi a mying, Yesu a mying ningsang hte nga na, ndai nat ni hpe mung shaden kau lu ai, ngu jang he, machyi makaw hpe mung shamai ya lu ai, dai atsam marai hpe mung Yesu Hkristu gaw jaw nna, ndai sape ni hpe sa shangun ai, ngu hpe mu lu ai re. Karai Kasang a atsam nanhte hta du jang, shi a hpung shingkang gaw nanhte a magam bungli ni hpe awng dang wa shangun na re ai. Karai Kasang a Wenyi anhte kaw du wa ai. Ndai Sara kaba Ola Hanson mung, shi a Wenyi, Karai Kasang a Wenyi shi kaw du wa ai shaloi, shi kaja wa myit kaw makun pru wa ai, Jinghpaw amyu ni kaw du sa mayu wa ai, sa mayu wa na shi sa wa ai, sa wa ai shaloi, kaja wa shi wa galaw ai lam ni yawng hte gaw action, action tai mat wa ai. Dai majaw, ndai Kasa laika daw kaba 9 daw kaji 34 hta lawm ai hte maren, anhte kaw Karai Kasang a chyoi pra Wenyi du pru ai rai yang, du pru wa ai shaloi, anhte bai reflection, anhte na reflection gaw action de du mat wa ai, kaja wa tatut galaw ai lam de du mat wa ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw pru sa ai shaloi, "Peace be with you," nga na, du ai shara, du ai nta kaw nan tsun shangun ai re. Dai na, bai anhte kaw bai htang wa ai lam gaw, chyoi pra ai, simsa ai lam, ngwipyaw ai lam re ngu hpe mu ai. Kaja ai Samari a lam kaw na, Samari masha myit masin hpe sharin la lam tu, anhte hpe nang kaw sharin ya nga ai ngu hpe mu lu ai re. Dai hta, dai ni gaw, Marhta hte Mari a lam hpe grau nna npawt da, focus tawn da na ngai ndai lam hpe tsun dan mayu hku re. Ndai Mari hte Marhta a lam hpe ndai Chyum laika hta amyu lang hte lang, lang hte lang mu ai. Ndai kanau Lazaru si mat wa shaloi mung anhte mu lu ai. Shan hkawng na mying hpe i anhte mu lu ai. Ngu jang he, ndai Karai Kasang, Yesu Hkristu hpe namman hte manam pyaw ai oil i, dai hte shi gaw ndai anointed galaw ya ai hpe mung, Mari a lam hpe mung anhte mu ga ai, hti ga ai, na ga ai, ndai Chyum laika hpang mung htawng madun da re. Anhte yawng Mari yan Marhta a lam hpe chye hte maren, shan a yaw shaza lam hpe mung myit yu ga. Dai ni anhte arau sha myit yu ga na, Yesu Hkristu kaw na mungga na la na matu re. Yesu Hkristu hpe shan hkawng nta kaw hkap la ai shaloi, nambat langai yaw shaza lam gaw, hpa yaw shaza lam i nga, Karai Kasang a mungga hpe Yesu Hkristu a n-gup n-ga kaw na shanhte na la na matu re ngu hpe mu lu ai re. Dai shaloi, yaw shaza lam lahkawng yan gaw bung ai. Mari mung Yesu Hkristu hpe hkap la mayu ai, mungga madat mayu ai. Marhta rai timung, Karai Kasang a mungga ni hpe madat la mayu ai, Yesu Hkristu a n-gup ga kaw na tsun shaga ai mungga ni hpe na la mayu ai, hkam la mayu ai, yaw shaza lam lahkawng yan bung ai. Dai hta, Marhta gaw ndai Yesu Hkristu a makau kaw n dung nga ai sha, shi gaw gara hkaw kyin nga ai nga, shatap kaw kyin nga ai da. Sha shadu, ndai gara hku hospitality a matu le i, daw jau na matu, Yesu sa yang gara hku galaw na, gara hku galaw na nga na daw jau na matu shi gaw kyin taw nga ai re. Ndai hpe mu le ngai, ngi hkum ngai grai na bai myit yu le i, ngai hpe ngi hkum ngai, ngai zawn zawn nga hkam sha ai, Marhta. Lama dan na, anhte nta gaw manam langai mi du na yang, kalang ta gara shani du na, nga tsun dat hte, ngi na bawnu gaw, dai shani hpa gaw, shan dai shani hpa jau, kalang ta, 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 yawng hte magrum hkawn ngai myit mat wa, asi se ni yawng hte galaw mu wa, dan ne masha le i. Ngai, Marhta gaw ngai zawn zawn hte rai nga, dai gaw hpa kyin ai le. Ndai shi hpa baw sa galaw na, shi ndai kaw nga jang i, shi kaw na shi hpa baw tsun dan na kun, hpa nya hpe ngai n myit dai. Ngai hku na, gara hku shadu shaw na, gara hku, gara kaw shayup na, gara hku galaw na, dai manam hpe gaw, ndai bedsheet gara mahtang lang ya na, kalang ta, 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 nga na, ngai na bawnu kaw na, dai hku na, jaw matu hkawng myit hkawm mat wa le. Dai hpe myit dat dai le nga, aw, ngai gaw Marhta zawn sha rai nga, nga. Dai galoi bai myit dum dat dai nga, ngi na kanau daw ai langai mi. Shi ngai hpe galoi tim tsun ai. Shi yawng ngai hpe nta mying sha ga i, la hku nang galoi timung yaw dai, Marhta zawn zawn nga taw yaw, na Marhta zawn nga taw yaw, ni e nalung da kawng ya da ne, Marhta lu bai ni lung ni naw ne, Mari lu le, nuk ba daw le na htang o, nga na le i, shi ngai hpe dai hku tsun ai. Dai hpe bai myit yu le, ngai ngi hkum ngai bai myit dum wa, Mari hte Marhta lam tsun dat shagu, tsun dat shagu, ngai dai hpe myit dum ai. Ngai gara kaw du taw nga sai, ngai Marhta zawn kyin taw nga sai ni, Marhta zawn rai taw nga sai ni, ngu na ngai galoi mung bai myit dum la la re re. Anhte ni gaw, galoi mung, ndai Mahte laika daw ba 6, daw ba 37, 33 na zawn, shi a dinghpring lam hpe shawng tam nga kun? Galoi mung anhte bai dinglik yu ra. Kalang lang nga jang, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta, hkra mung ahkyak ai zawn zawn, ndai mung ahkyak ai zawn zawn, ndai mung ahkyak ai zawn zawn nga na, grai ahkyak ai, ahkyak ai ni hkrai hkrai rai taw nga le i, dai hta, anhte ni gaw dai ni hkan galaw hkawm ai. Rai timung, anhte hpa baw galaw ra ai, anhte yaw sha lam hpa re ta ngu ai pantung hpe anhte mat mat wa wa re, re ai, ngu hpe myit dum la lu ai re. Anhte a pantung, anhte a na galaw ra ai lam hpa ta ngu hpe, ndai Luka laika daw ba 10 hta bai hti dat yu ai shaloi, anhte mu lu gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe pru sa shangun ai, anhte hpe sasana de dat mayu ai, anhte hpe sape shatai mayu ai, shi a na yaw shada lam hta anhte hpe hkawm sa shangun mayu ai, ngu hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, anhte kalang lang gaw, Ehpesu laika daw ba 2 daw kaji 8 hte 10 kaw bai hti yu ga, dai loi mung hpa baw tsun ai nga, hospitality gaw da, the gift of spirit nga tsun da. Chyoi pra Wenyi a kumhpa re, n ahkyak ai n re, mahta galaw ai bungli n ahkyak ai n re, ahkyak ai. Yesu Hkristu sha ra le, shi hpe daw ra le, shi hpe hkap la ra le, shi hpe shara jaw ra le, nta mung tan shani galaw ra le, n ahkyak ai n rai nga, ahkyak ai, ahkyak timung, ndai gaw Yesu hpa baw tsun mayu ta, grau na ahkyak ai hpa ta? Mari zawn shi makau kaw dung nna, shi hte ni htep nna, shi hpe chye wa shangun mayu ai. Yesu gaw hpa baw tsun ai ta? Yesu gaw hpa ta ngu hpe she shawng chye shangun mayu ai ngu hpe nang kaw mu lu hku re. Shi Marhta gaw complain galaw ai le i, shi hkrai a shakaw kaw kyin taw she, nang dawng kanau wa htu, Yesu na makau kaw dung let, grai myit su hku na dung taw nga yang gaw, i, jealousy mu she n rai nga dawng. Dai hte shi gaw, Yesu hpe, "Dai ngai, nang na makau kaw dung taw na, ngai hpe n sa karum ai," nga le i. Dai hku na shi complain galaw ai. Complain galaw le, hpa baw tsun ai ta nga i, Yesu gaw, Mari mahtang grau nna, grau ai magam bungli hpe galaw ai. Da nga jang gaw, Marhta galaw ai bungli gaw, Yesu na man hta gara hku byin mat ai. Kaman lila zawn n byin mat wa i, byin mat wa ai. Rai timung, kaman lila n re, Yesu tsun mayu gaw, grau ai magam bungli nga tsun ai. Dai shi hpe daw na matu gaw, n ahkyak ai n re, ahkyak ai, rai timung, Mari mahtang grau ai magam bungli hpe galaw mat wa ai, ngu hpe tsun dan nga hku re. Dai majaw, ndai daw jau ai lam hpa ni yawng hte gaw, Chyoi pra Wenyi jaw da ai kumhpa re ai. Marhta hta dai kumhpa rawng ai. Marhta sak hkrung hkawm sa lam hta dai kumhpa rawng ai. Dai kumhpa rawng ai rai timung, Mari galaw mat wa ai magam bungli gaw grau ai, ngu hpe, ndai gaw, Yesu gaw htawng madun dan mat wa re ai. Dai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte bai dinglik yu ga, anhte galaw nga ai gaw, hpa baw ta, hpa baw a matu yaw shada ai ta, Karai Kasang ra sharawng ai grau ai bungli hpe anhte galaw nga i, ngu hpe ma, anhte kalang mi bai myit lu na matu rai nga ai hku re. Anhte bai myit yu ga, kalang lang gaw, ngai ma ndai shara mi kaw gaina hkra dung taw nga na hpan ngai nau n kam ai. Ndai shara punghkum langai mi kaw nayi 10 mi ram dung jang, ngai na myit gaw kaju kalim nga, ngai zim sha n lu dung ai. Nye hkum ngai mung ngai zawn nawn ai le i, ngai wa mi ADHD lu kun ngu na mung kalang lang gaw i, dai hku na bai myit yu ai le, dai hte, hpa na i nga, zim sha n lu dung ai, ngai galoi tim shamawt ra taw nga, lata mung shamawt ra, ngai zim nga ai aten langai mi sha nga, dai wa hpa baw i nga, wuhtu hti ai aten ma, yuk shin yu ai aten ma, dai lahkawng sha zim lu nga, nga mai hta na, yawng hte kaju kalim kaju, langai nang langai hta galaw mayu ai le, dan e myit rawng ai, dan e myit n sim ai. Dai gaw, anhte Karai Kasang a mungga madat la na matu, bat mi hta anhte nayi 10 mi lu ai. Dai nayi 10 mi gaw, anhte dung na madat taw nga na, kadai mung zim sha dung na madat taw nga na, nau gaw n kam na re ai. Rai timung, nang gaw Yesu gaw hpa baw sharin dan nga a ta? Nayi 10 mi sha, shi a mungga madat na matu tsun ai. Shi a mungga rau sha madat na matu tsun ai. Dai hta anhte gaw htam shi ngu hpe ma grai chye ai, akri grai chye ai. Htam shi ngu tsun dat yang, hpa galaw na rai ra na mung chye ai. Ja gumhpraw hpe sha htam shi ngu tsun ai ni, ahkying ten hpe ma htam shi ngu tsun ai. Htam shi ngu tsun dat yang, ahkying ten hpe htam shi ngu tsun dat yang, Karai Kasang hpe anhte jaw ra na gaw, lani mi hta nayi 10 nhkawng jan ai. 2 nayi ne manit 40, i. 2 nayi ne manit 40 Karai Kasang hpe bai nhtang jaw ra ai, htam shi re ai majaw, re nngai. Dai nga jang, dai htam shi hpe anhte jaw a kun? Anhte dai htam shi, dai ten hta, Karai Kasang n dat da hte maren, shi a dinghpring ai lam hpe anhte shawng tam sakun? anhte na, anhte shani shagu na, anhte a myit masin hpe, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hpe bai dinglit yun mai nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Anhte ni kalang lang gaw myit yu ai. Ngai n mai, ngi na family hte hpa hte i, ngai gaw sasana sa na matu gaw မဖြစ်နိုင်ပါဘူး, ငါမသွားနိုင်ပါဘူး, ငါအချိန်မပေးနိုင်ပါဘူး, nga na le i, anhte ni hku na chye tsun ga ai, chye myit ga ai. Rai timung, sasana galaw ai ngu gaw, sa jang she n re, ndai kaw na sape ni zawn dai hku pru sa jang she n re sha, anhte shingdu kaw nga na jaw ya ai, kyu hpyi ya ai yawng hte gaw sasana galaw ai lam re ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe honor galaw ai lam re, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam re, shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam ai lam re ngu hpe mu lu nga ai hku re. Ndai hku tsun dat ai shaloi nkau mi gaw, ha, ပြောတော့လွယ်လိုက်တာ nga i, ပြောတော့လွယ်လိုက်တာ, တကယ်တမ်းလက်တွေ့ကျတော့ခက်တယ် nga hpan le i, tsun chye, kaja wa tatut galaw yang yak ai, re, jaw ai. Rai timung, chyoi pra wenyi a karum ai lam hte, anhte shanhte shi a dinghpring lam hpe shawng tam ra ai, shi a mungdan hpe shawng tam ra ai, shi a dinghpring lam hpe shawng tam ra ai, ngu hpe mu lu hku re. Nkau mi gaw tsun ai, shi a dinghpring lam hpe tam ai, shi a mungdan lam hpe shawng anhte tsun ai nga jang, dinghpring lam ai gaw hpa ta? Dinghpring lam, ndai ngai langai mi dahpawt sha pa naw, ngi kana ni tsun ai ngai na dat ai. Sara langai mi gaw ndai, ashe, yahta hpe le i, hkat hte jawn ra ai. Hkat hte jawn ra jang he, shi gaw ayat hte tai ai le, ayat hte shingdaw na he, gade ram galaw ai ni gaw n jaw ra ai nga hpan nga ai le i. Dai he, shi gaw, ndai hpung up wa langai mi gaw, manam sara langai mi hpe woi hkawm ai. Dai manam sara wa gaw, ndai ram ram kadun ai hku rai nga. Ram ram kadun jang she, gumhpraw n jaw ra ai le, gumhpraw n jaw ra sha lai mat wa lu ai le. Dai hku rai dang he, dai gaw, ayat ngu gaw, shanhte na tamat chet ndai height ngu gaw, age hte seng na shanhte gaw height hpe tamat ai rai nga. Dai he, dai sara gaw asak mung grai kaba sai le, rai timung she kadun ai majaw he, dai gaw lu lai taw rai nga. Dai he, dai hku lu lai ai law nga na he, kaja gumrawng ai hku na shi gaw, masha ni hpe tsun dan taw nga ai, nga tsun ai i. Tsun dan ai, dai hpe bai myit yu dat ai le, kaja wa, Yesu Hkristu a man hta nang dinghpring nga ai ni? Shi na asak hte myit dat yu yang, shi gaw gumhpraw jaw ra sai le, yahta jaw na matu gumhpraw jaw ra sai le. Rai timung, dai hku, shi a na height a majaw, dai hku lu shalai la ai hpe, anhte wa, kaja wa kabu gara hku na tsun ai rai yang, kaja wa anhte Karai Kasang a man hta, anhte teng man ai lam galaw nga ai ni? Dinghpring nga ai ni? Ngi na kawa langai mi hpa tsun ga i nga jang he, ဘုရားရှေ့မှာ ဖြောင့်မတ်ပါ, ဘုရားရှေ့မှာ ဖြောင့်မတ်ပါ, ဖြောင့်မတ်ပါ nga loi, dinghpring ai lam rai nga i, ဖြောင့်မတ်ပါ. Gara hku dinghpring ra na ta nga na bai san ai, ngi kaning langai mi gaw bai san ai. Dai dinghpring ai nga gaw gara hpe tsun ai na. Karai Kasang mu di hpyi se, Karai Kasang mu ai rai rai, n mu ai rai rai, Karai Kasang hte nang hte jaw taw nga na matu, dai hpe tsun ai re nga na, shi bai tsun dan ai. Nang Karai Kasang hta jaw taw nga na matu ahkyak ai. Karai Kasang hta, shi a na mungga hta nang tsap nga na ahkyak ai. Shi a mungga hta nang kangka nga na ahkyak ai, nga na shi bai tsun ai. Dai loi ngai bai myit dum ai. Shi a mungdan hte shi a dinghpring lam, dinghpring lam hpe shawng tam ai shaloi, anhte hpa baw galaw ra ta? Shi a mungdan ngu gaw, anhte lani mi du ra na shara, anhte a matu hkyen da ra, hten da ra chyalu shara, dai mungdan na anhte sa na matu, du na matu, dinghpring ai lam hpe anhte ni tam ra nga ga ai. Dinghpring ai ngu tsun myit yang grai yak ai, kalang lang gaw le i, white lie nga na tsun chye tsun tsun re. Anhte i, dai ga gaw hkai pyaw ai ga, white lie nga le i, anhte tsun tsun chye re, galoi timung tsun chye chye re. Rai timung, dai white lie gaw Karai Kasang hta jaw nga ai, Karai Kasang kaw anhte dinghpring nga ai, ngu hpe anhte galoi mung dinglik yu na lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, kalang lang gaw, ndai, anhte sara kaba Gamseng she tsun ai ga langai mi hpe ngai galoi mung dum ai. Anhte gaw da, masu, n masu yang n mai ai mungdan kaw na da, ya masu yang n mai ai mungdan de du sai da. Anhte a na yubak mara ni hpe hpyi nem nna dinghpring shakut ga, tengman shakut ga, masu shakut ga, nga na he shi tsun ga. Dai ga shi tsun dat ai le gaw, ahpa tang sha re. Rai timung, bai na, bai myit dum, myit dum, myit, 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 di ra le, n masu shangun ai ga, hpa baw majaw ta? Anhte hpe Karai Kasang kaw dinghpring nga shangun mayu re ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang hte anhte ni jaw taw nga na matu, Karai Kasang hte anhte ni tengman taw nga na matu, Karai Kasang kaw anhte ni manoi na shi kaw tengman na matu ngu hpe mu lu nga hku re. Dai majaw, anhte tsawra ai hpunau ni, ya anhte ni shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, anhte hpa wa mi galaw dat galaw dat, hpa wa mi myit dat myit dat, anhte na myit masin kraw kata hta kaja wa, Karai Kasang a matu, Karai Kasang ra sharawng ai lam hku rai wa sai kun? Shi a dinghpring lam hta anhte ni sak hkrung hkawm nga sai masha ni rai nga kun, ngu na anhte na anhte dinglik yu nga ra nga hku re. Shi a sasana shara ni grai law nga ai. Ngai kalang, ngai abawk hpe galoi tim shala la re le ye. Abawk, ni a Kachin tawet ba ba re, ni Kachin ni alau malau ne nga na ngai shala la re re nga. Ni tawet bai lo, Kachin ni tawet bai lo na galoi tim shala. Dai hpe myit yu ai shaloi, anhte myit masin kraw kata gaw, tsawra myit, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai n lawm yang, shi ndai shi tawet sha galaw na rai nga, Jinghpaw a matu nga jang shi, ngai ndai Jinghpaw amyu a tawet sha lawm ai nga na, tawet na matu sha galaw na rai nga, n rai, rai timung, shi gaw yawng hte hpe tsawra ai. Dai hte maren, anhte na myit masin kraw kata na kaja wa, Karai Kasang hpe tsawra ai myit rawng ai rai yang, anhte makau kaw nga ai masha langai ngai hpe anhte ni lam madun lu ai, kaja ai hte madun lu ai mung sasana lam re ngu hpe ma, anhte myit dum shangun mayu hku re. Na he ndai sasana lam, sasana ngu tsun yang, grai kaba ai. Nanhte pru sa nna, myu baw shagu hpe sape shatai mu, nga na tsun ai. Mahte laika hta tsun da. Myu baw shagu nga dat ai shaloi, ndai Greek original words kaw gaw, myu baw shagu ngu gaw, ndai shinggyim masha, every single person ngu hpe tsun ai re ai da. Masha hkum dingdek, anhte ni gaw tsun ai, myu baw shagu ngu jang, ndai nation langai mi i, she, myu hkumhpa langai mi, ndai Jinghpaw nga yang Jinghpaw ni kaw sa ai, Lawo nga yang Lawo ni kaw sa ai, ndai Gala ni nga Gala ni kaw sa ai, dai hku na hai anhte ni gaw, kalang ta picture gaw, dai hku i anhte na bawnu gaw kalang ta teng nga na du wa le. Rai timung, ndai Greek, original Greek word hku na bai sa yu ai shaloi gaw, ndai anhte shinggyim masha langai hkrai hpe tsun ai re ai da. Dai majaw, anhte makau grup yin gaw, mam myin nga ni grai law nga ai ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte makau kaw nga nga ai masha ni hpe anhte sasana galaw ai ngu gaw, Yesu Hkristu a tsawra myit, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte lu tsun dan ai, tatut lu madun ai rai yang gaw, anhte gaw shi a dinghpring lam hte, shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam ai ni rai na ga ai, ngu na mu lu ga ai re. Dai hta anhte, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a ndat da ai, anhte pru sa nna sape shatai na ngu ai magam hpe gunhpai na matu, anhte hpa baw equip galaw ra, anhte hkum, anhte hpa baw shakung ra ai, hpa baw jahpan ra ai ta nga jang, nang gaw, Luka laika daw kaba 10 hta, yawng hte ngu na ram hkum hkra tsun da nga hku re. Anhte ni pru sa ai shaloi, du ai masha hte, hkrum ai masha hte, anhte shani shagu n bung ai masha ni hkrum na re, hkrum ai le, anhte hku na jaw ra ai gaw, peace. Yesu Hkristu kaw na lu la ai peace, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, dai anhte jaw ra ai. Kalang mi ngai num langai mi hpe mu ga, shi galoi tim n pyaw ai. Shi makau kaw du mat jang, shi na complain ni grai na lu ai. Ngai le, dai ni gaw da, hpa byin ai dau da, Shi na myi man na, nga muk na, shi galoi de madan de chye tsun ai. Shi na makau hkaw nga jang wa, myit asum nga na, grai n pyaw wa zawn nga hkam sha le ye. Dai hpe bai myit dai ni yang, Yesu Hkristu gaw anhte hpe ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, anhte makau kaw nga nga ai yawng hte hpe jaw mayu ai, garan mayu ai Karai Kasang re ai, ngu hpe mu lu nga ai hku re ai. Dai majaw, anhte pru sa wa shaloi, anhte ndai kaga de, kaga mungdan de sa na, sasana bungli galaw jang she n re ai. Anhte makau kaw nga nga ai, anhte shani shagu hkrum nga ai masha ni hpe anhte tsun ai shaloi, shaga ai shaloi, anhte hku nna hpa baw shawng tsun ra ta? Simsa ai lam shawng jaw ra ai, ngwipyaw ai hte simsa ai lam shawng jaw nna, dai kaw na reflection hte anhte ni gaw Yesu Hkristu a tsawra myit hpe tsun dan ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren, kaja ai Samari masha zawn zawn, anhte amyu n ginhka ai, masha n ginhka ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe ra nga ai masha, ra nga ai masha yawng hte hpe anhte ni gaw karum shingtau na, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun dan lu na, lakawn la lu na matu, anhte ni ging dan nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Mari hte Marhta a na maumwi hpe bai yu nna rai timung, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta, kaja wa Mari zawn zawn, Karai Kasang a makau kaw, Yesu Hkristu a makau kaw dung nna, Yesu Hkristu a myi man hpe atsi yu let, shi a mungga ni hpe sharin la, shi tsun mayu ai, hpa taw tsun mayu ai, gara hku galaw ra nga ta ngu hpe sharin la lu ai masha ni, sharin la chye ai masha ni, anhte langai hkrai alai byin ra nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Anhte shani shagu n kam mi gaw tsun ga ai. Ngai Chyum laika grai hti ai, Chyum laika ma grai chye ai, nga na tsun ga, tsun ai. Rai timung, kaja wa ndai Chyum laika hpe hti ai shaloi, Yesu Hkristu kaw na wenyi n-gun lagaw lu let, shi tsun dan mayu ai hku anhte ni lu tsun sai ni rai kun? Shi tsun dan mayu ai hku anhte chye na sai ni rai kun? Shi tsun dan mayu ai hku anhte tatut lu hkan ai ni anhte rai sagun? Anhte na myit masin gara gaw galoi mung dinglik yu na lam rai nga ai. Hospitality is a gift of spirit nga hte maren, mai re ai. Anhte masha ni hpe daw jau ai, masha ni hpe kaja galaw ya ai lam ni yawng hte gaw, mai kaja ai lam re, mungkan ga Karai Kasang jaw da ya ai Chyoi Pra Wenyi a kumhpa hte maren anhte ni galaw ai ni anhte ni re. Rai timung, dai hta grau ahkyak ai gaw, shi a mungga hpe shani shana myit mang yu nna, shi a mungga, shi tsun dan mayu ai mungga ni hpe chye ai hte, dinglik yu ai hte, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, shi a sasana ni hpe galaw gun hpai sa lu ai ni tai wa na matu, grau nna mungga hta sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte dinglik yu, sawn yu mai nga hku re. Dai mungga hpe shani shana myit mang ai lam nga tsun dat ai shaloi, Sarama langai mi shi tsun, shi a mungga hta shi tsun ga ai. Ndai sara langai mi gaw da shi laika hti ai, dai laika ka sara wa gaw tsun ai da, mungga hpe shani shana myit mang ai gaw, dai hku i, dai hku shani shagu, dai hku Hparishe ni, Saduke ni zawn shani shana da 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 nga na hti taw na hpe shi tsun ai n re ai da. Shi shat shadu nga ai let mung, "Thank you, Jesus. Thank you for the words of God," ngu dai hku tsun dat yang mung, Karai Kasang hpe shi gaw sakam malat shi gaw myit mang taw nga, dai yang kaga myit n chang wa sai le i, dai hpe shi gaw sakam malat Karai a mungga hpe hti ai, sumru ai lam re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte ndai mungkan ga de pru sa wa na matu hkyen lajang ai shaloi, anhte na ndai shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam ai shaloi, anhte hpa baw equip galaw ra ta? Anhte myit masin karaw kata kaja ai Samari masha zawn, Mari zawn zawn, myit masin ni hpe anhte shangai la nna, myit masin karaw kata gaw shi a dinghpring lam hpe shawng tam nna, sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu, Karai a mungga hpe ndai ram ma mi Karan kachyan mayu hku re, na la ai ni yawng hte a ntsa hta, Karai Kasang kaw na grau ai shaman chyeju lu la let, shani shagu na pru sa wa ai lam hta, Karai Kasang a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam ai ni, grau nna Karai Kasang hpe, Karai Kasang mungga hpe shani shana myit mang yu let, shi a mungga hpe ra sharawng ai, makun ai ni tai wa u ga, ngu yawng hte ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Chyeju kaba sai. Tawng hte nai le nga mahkawn hte bai, Karai Kasang hpe bai shakawn kungdawn na re. မရှိကိုယ်တော်မေတ္တာ။ အဖြစ်ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အိုသခင်ယေရှု၊ ကိုယ်တော်ရဲ့ ပြန်လည်ရယူခြင်း စီမံကိန်းထဲမှာ ကျွန်တော်ကျမတို့ အယောက်စီတိုင်းရဲ့ ဝိညာဉ်စိတ်ခန္ဓာ သုံးခုလုံးကို ပြန်လည်ရယူစေတော်မူပါ။ သို့သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားနဲ့ ပြန်လည်မိတ်သဟာယပြု စေ့စပ်ထုံးဖွဲ့ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကိုယ်တော်။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ အတူရှိခြင်းသည် ကျွန်တော်ဘဝအတွက် လိုအပ်ဆုံးပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ အတူရှိခြင်းသည် ကျွန်တော်ဘဝအတွက် အရေးကြီးဆုံးပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ အတူရှိခြင်းက ကြောက်ရွံ့စိတ်များ ဖယ်ရှားပေးတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ အတူရှိခြင်းက ကျွန်တော်ဘဝရဲ့ အောင်မြင်ဆုံးပါ။ စောင့်ထိန်းနိုင်လဲ ကိုယ်တော်ရှိတယ်။ မြေပြင်မှာလည်း ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ဒုက္ခရောက်ချိန် သုခရှိနေခြင်း ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ ကိုယ်တော်ရှိတယ်။ ကောင်းသောသူ မကောင်းသောသူ အားလုံးပေါ်မှာ ခွဲခြားခြင်းမရှိ နေပူမိုးရွာစေတယ်။ အားနည်းသူ အားကြီးသူ သားသမီးများပေါ် ပြောင်းလဲခြင်းမရှိ ကိုယ်တော်မေတ္တာ။ စောင့်ထိန်းနိုင်လဲ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ လွင်ပြင်မှာလည်း ကိုယ်တော်ရှိနေတယ်။ ဒုက္ခရောက်ချိန် သုခရှိနေခြင်း ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ ကိုယ်တော်ရှိတယ်။ ကောင်းသောသူ မကောင်းသောသူ အားလုံးပေါ်မှာ ခွဲခြားခြင်းမရှိ နေပူမိုးရွာစေတယ်။ အားနည်းသူ အားကြီးသူ သားသမီးများပေါ် ပြောင်းလဲခြင်းမရှိ ကိုယ်တော်မေတ္တာ။ အားလုံးပေါ် ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Anhte myit masin langai hte akyu rau jawm hpyi la ga. Chyeju Madu, asak Madu, tsaw htum ai Madu Karai Kasang, anhte Wa e, nang Wa chyoi pra a lu nga ndai, hpung shingkang de hpring tsup nna, mungkan ga, anhte mu mada lu ai hte n mu mada lu ai, jum lu ai hte n lu jum ai, bawnu machye maja nyan hpaji hte chye na lu na ram nang hpaw hpyan dan ai nga ai zawn, anhte a bawnu machye maja hpungtang hpaji hte gade mi shachyut ting n lu dep lu ai, nang wa hpan da ai mauhpa mahkra a yawng a hpan madu nang wa rai nga ai. Dai ni Madu Karai Kasang nang wa gaw, anhte hkum ting dek hpe e kaja wa myit shang sha nna anhte a kraw kata hta e hpa hkam sha taw ai ngu hpe n-gup kaw na n tsun shi yang pyi naw, chye ya taw nga ai. Mauhpa Madu Karai Kasang nang wa rai nga ndai. Ndai zawn rai mauhpa Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau lu ai. Ndai zawn rai mauhpa Karai Kasang hpe anhte gaw laga hpara ni hkrit nna nawku taw nga ra ai hkying dan hta e, dai ni anhte Karai Kasang hpe Wa ngu nna, shani shagu mahkawn mangwi lu na, chyeju shakawn lu na, hpyi aput lu na, Karai Wa lam hpe e, lam amyu myu hku na chye na lu na, mungkan matsun maroi hte anhte hpawt ni na nhtoi hta anhte hpa baw byin na ring ngu hpe anhte n chye n mu ga ai. Rai tim, nang wa mungga matsun maroi hta e mahkra tsun da hpe anhte kamhpa nna, anhte a asak hkrung sa lam hta e dai makam masham hte e hkrung taw ni rai nga ga ai. Karai Kasang Wa e, nang wa mungga matsun maroi hte hkan nang hkan sang ai ni, nang wa hpe nawku daw jau ai ni, nang wa hpe shakawn ai ni mahkra ntsa hta e, nang wa gaw Karai Kasang Wa e, nang wa kashu kasha hku na anhte hpe e, nang wa a kasha shingdai a asai hpe hkaw kau kaw du hkra anhte hpe tsawra na hkye la sai. Dai re ai majaw, dai ni Karai Kasang Wa anhte shinggyim masha ni gaw Karai Hkristu a marang e manu dan dik ai masha ni tai wa lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe nachying wa chyeju shakawn nga ga ai re. Grau nna, dai ni ndai DFW nawku jawng kaw e, rau sha shanu let, nawku daw jau nga ai, shang lawm taw nga ai, Karai Kasang Wa hpe tsawra ai kashu kasha kaji kaba mahkra, anhte ni tinang a mungdan hpe e tawn kau da nna, tinang hte seng ai majing jinggu jingyu kanu kawa ni, mayu dama ni hpe e shakram da ra nna, ndai zawn re ai, tinang kalang pyi n sa ga shara de du wa lu, du wa ra ai. Rai timung, Karai Kasang Wa chyeju hte sha anhte ndai kaw e masha zawn rai nna lu nga ai. Shi hte shi standard hpe tup hkrak rai na dep na anhte ndai kaw e, tinang hte seng ang ai magam bungli ni hpe galaw la lu ai, hkam kaja lam hpe hkam la lu ai, mawdaw ni hpe lu jawn ai nta hpe e hkam la lu ai, dai hta e Karai Kasang Wa e, anhte kalang na aput angun chye galaw chye nga ga ai. Karai Kasang Wa shaman da ya gade ram law taw ai, anhte gade ram hkam la taw nga ngu hpe anhte gaw n mu mada na, n madawm n mayawm rai, anhte hkan myit na masha wa hpe hkan shingdaw na, anhte gaw kalang lang, tinang hpa n rai nga ngu hpe, tinang na tinang myit n dik nna, Karai Kasang hpe ga san ni san chye ai zawn, nkau mi gaw gumrawng gumtawng rai mat wa na, tinang lu n mu mada ni hpe lu wa ai rai yang, n chye ni hpe chye wa rai yang, Karai Kasang hpe ninghkap mayu ai hpaji ni, Karai Kasang hpe n kam hkap la wa ai baw, makam masham hte e, tinang a lu ai ja gumhpraw hte e, mahkra hpe dang di ai ngu na, tinang gaw myit chye nga ga ai re. Dai ni anhte a gumrawng gumtawng ai myit ni mahkra hpe mung Karai Kasang Wa hta e yin la hkam la tawngban nga ai law. Karai Kasang Wa anhte hta e shinggyim masha re hte maren, mungkan grup yin hta e anhte hkrung sa wa ai ahkying aten hta e, anhte hta e n kam n sham ai ni a lapran hta anhte malawng maga aten hta anhte jai lang taw nga ai re majaw, anhte hta e yawm mat wa ai makam masham, Karai Kasang Wa hta e makam masham atsawm sha n nga ai rai yang, atsawm sha rai na galau mat wa na matu mung anhte grai mi byin ga ai. Hpa majaw nga yang, Satan gaw galoi mung anhte hpe Goliat zawn rai na, anhte hta e n mai byin na, ninghkap na, anhte na n-gun atsam hte ninghkap na ram n mai hkra, galu kaba ai, hpaji chye ai, yawng hta grau ai zawn rai na, anhte gaw yu dat yang hkrit na zawn rai ni hkrai rai nga ga ai. Satan a shinglaw shinglau gaw anhte na n-gun atsam hte sha n mai byin ai ngu hpe anhte chye na lu ga ai. Karai Kasang Wa na mungga matsun maroi hte sha n rai yang, anhte dai hpe dam manga lu na hte e, ninghkap lu na matu mara mung anhte n mai byin ga ai law. Karai Kasang Wa, dai ni Karai Kasang Wa na makam masham anhte ra nga ga ai. Dai ni America mungdan kaw e social media network hte e anhte kashu kasha ni hpe mung parasite zawn rai na, kata gaw latung sha zawn rai na, anhte a ma ni mahkra hpe mung jahten kau ma sai re, jahten magang wa sai re. Dai ni anhte ma ni n chye ging ai, n mu ging ai, n yu ging ai ni, shanhte ni sharin la nga ma ai, Karai Kasang Wa e. Dai lam ni mahkra hpe mung, anhte hpe kalang bai kanu kawa ni, anhte kanu kawa ni rai nga, anhte hpe mung Karai Kasang Wa hpaji jaw ya re, ndai zawn rai, anhte a ma ni hpe manu dan la ai ma ni, Chyum laika kaw tsun da hte maren, ndai kashu kasha ni gaw kaja wa anhte a matu mara Karai Kasang kaw na du ai kumhpa re ngu hpe anhte chye na, kalang bai dum hprang shangun re, dai shaloi anhte kalang mi mungga masum re hte ma, ndai ni hpe grau nna, ndai tablet ni, computer ni, internet ni hte shalen da hta, Karai Kasang wa mungga masum re hte anhte shani shagu sharin shabat lu na atsam re hte, ndai Satan a shinglaw shinglau ai anhte a ndai du na ra ai ahkying de ningbaw ningla tai wa na ma ni hpe anhte atsawm sha na lu shalat dat lu na matu mara, anhte hpe mungga matsun maroi makam masham hte kalang bai shangang shakang ya rit, kun hku dum dam nkau mi hta e bra wa magang ma sai, Karai Kasang wa e. Dai lam ni hpe mung Karai Kasang wa yu na n shalai kau na re ngu hpe anhte kam ai. Karai Kasang wa shanhte a ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa e shinggyim masha hku na myit dat yang, n mai galaw mat ai mahtai ni rai na re, n mai lu mat ai mahtai ni rai, n mai hparan mat ai manghkang ni rai na re, rai timung, Karai Kasang wa mungga hta e hpa mung n mai hparan ai manghkang hpa n nga ngu hpe anhte hpe chye na shangun rit. Karai Kasang wa e shanhte ni hpe matsan dum la rit. Karai Kasang wa e nkau mi gaw ja gumhpraw da ai, yak hkak ai lam ni nga ai. Dai ni hpe mung Karai Kasang wa e, ja gumhpraw gaw lam mahkra a mahtai n re ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit. Dai makam masham hta e lam shagu hta e ngang grin lu na atsam rai. Dai makam masham hta e lu sut lu su na na atsam rai mung Karai Kasang wa shanhte hpe jaw ya rit, shaman chyeju mung shanhte hpe jaw ya rit ngu na akyu ra hpyi law. Karai Kasang wa e hta shang ga machyi makaw hkrum nga ai ni a mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa e shanhte galaw mayu ai ni n lu galaw, sa mayu ni n lu sa, myit mang ai lam ni mahkra hta e ndai machyi makaw hkrum nga ana hkra majaw, shanhte ni myit ru myit tsang ai lam ni byin taw nga na re ngu hpe anhte kam ga ai. Karai Kasang wa e shanhte hta e daw krawp taw nga myit masin hpe mung Karai Kasang wa e kalang bai mungga hte rau shalan shabran ya rit. Karai Kasang wa e shanhte madat hkam la nga mungga hpe kalang bai dum hprang la nna, dai Madu hta e n-gun atsam kalang bai lu la dat. Dai myit kaw e pyaw ai lam hpe hkam la nna, machyi ai hta e kaja wa, dai myit pyaw ai lam gaw ya hkainung 90 ram ting ahkyak ai re majaw, shanhte a myit masin hpe kalang bai pyaw ngawn shangun rit, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ga ai. Shanhte sha taw nga tsi mawan hpaji ni, tsi mawan ni, malu masha ni mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa tsi kaba byin tai na, tsep kawp mai sai lu na chyeju hte rau, Karai Kasang hpe aten dep chyeju kalang bai shakawn lu ai masha jaw sa mahkra ntsa hta e sakse tai lu na matu mara mung Karai Kasang wa shaman ya rit. Hta sha n-ga, htawng kaw e rawng hkrum taw nga, gyit hkrang hkrum taw nga, tinang a mara hte mi rai rai, mara hte n re mi rai rai, dai hpa majaw mi rai timung, htawng kaw e nga taw nga ni yawng a ntsa hta timung, shanhte a prat hta ndai kaw e htum sai ngu na shanhte hkam la na re, rai timung, Karai Kasang wa e, Hkristu hta e mahkra hpe dang di lu ai ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit. Kaja wa lawt pru lam gaw dai Madu hta sha nga ai ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit, ngu nna, dai shanhte hkam la lu na asak hkrung ai mungga hpe, Karai a mungga hpe madat hkam la lu na mahkrun malam mung shanhte hpe jaw ya rit, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e shanhte hpe mung myit mada lam nnan Karai Kasang wa e lani hte lani jaw ya rit, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ai. Ndai shanhte zawn rai langai mi, ndai htawng kaw e rim hkrum ai a marang e, shanhte hte seng nga ai machying chinggu, chingyu, mayu dama ni, kashu kasha ni, madu jan ni mahkra mung, dai htawng kaw rawng ai zawn nga hkam sha taw nga na re. Dai ni a ntsa hta timung, Karai Kasang wa yu nna, matsan dum nna, shanhte hpe lawt pru lu na, mahkrun malam Hkristu hta sha nga ai ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit, ngu na, ja ja akyu hpyi ga law. Karai Kasang wa e, grau nna ja ja anhte akyu hpyi mayu, mungdan shara shagu kaw byin hkrum hkra taw nga ndai majan hte e, majan pa hta e, machyu pala ni a lapran hta e hprawng hkawm taw ra ai, kan sha na hpa nga na kyet hkrum nna, matsan mayan rai kawsi hpang gara hkrum ai, machyi makaw hkrum taw nga ai, hpyen yen de e, hpyen ma ni mahkra ntsa hta e mung Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ai. Karai Kasang wa e, shanhte hkam sha taw nga ai, shanhte hkawm sa taw nga ra ai, shanhte a nhtoi ni mahkra hpe Karai Kasang wa yu na n shalai kau na re ngu hpe anhte kam ga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang wa e, makam masham hte hpring taw nga ai, jam jau hkrum taw nga ai, shanhte ni mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ai. Anhte akyu hpyi ya nsai hpe madat ya marang e, Karai Kasang wa kaja dik ai mahtai, gara mungdan hta rai timung, byin hkrum hkra taw nga ndai mahtai hta, kaja wa aten dep ndai majan hpe jahkring zazim kau ya rit, ngu na Karai Kasang wa lata hta ja ja akyu hpyi ga law. Mungdan hpe up hkang taw nga ai du magam salang ni mahkra ntsa hta mung Karai Kasang wa mungga matsun maroi hta tsun da hpe e hkan nang hkan sa na, dai mungga matsun maroi hku na tengman ai hte e up hkang lu na matu mara mung Karai Kasang wa shanhte hpe machye maja nyan hpaji jaw ya rit. Anhte Jinghpaw mung kaw, Myen mung kaw byin taw nga ai masa lam ni hpe mung Karai Kasang wa lata hta ja ja amnawng akyu hpyi ga ai hte maren, ndai shanhte mung dai kaw hpyen yen, matsan mayan rai asak kaji ai ma ni kaw na kawt, ma kanu ni, asak kaba ni, mahkra machyi makaw hkrum taw, daw hten hkrum taw nga ni mahkra ntsa hta timung Karai Kasang wa lata hta amnawng akyu hpyi ai. Shanhte mung myit mada lam mat na zawn nga na re, Karai Kasang wa e, shanhte hpe karum shingtau nu taw nga ai ni hpe mung matut na karum shingtau lu na atsam rai mung, shanhte hpe jaw ya rit. Hta sha n-ga, Karai Kasang wa e, dai kaw shanhte hpe mung matut nna, myit mada lam nnan shani shagu shanhte hpe jaw ya, Karai Kasang wa shanhte hpe lakawn taw nga, Karai Kasang wa shanhte hpe n yu shalai kau, Karai Kasang wa shanhte hpe n kabai da ngu hpe shanhte hpe galoi mung chye na shangun, Karai Kasang wa mungga masum maroi hta jaw da ndai ga sadi ni law law nga ai, dai hpe shanhte na la, na ga na re ai, hkam la ga na re ai, dai hpe shanhte hpe galoi mung bai alai yu nna myit kraw salum hta e, kalang bai dai Madu hta e awng sharawng lu na atsam rai mung, Karai Kasang wa shanhte hpe jaw ya re, shanhte kau tawn da ra, kabai kau da ra, arung arai sutgan ni, yam nga ni mahkra, mahkra hta grau na Karai Kasang gaw shaman ya lu ai ngu myit mada lam nnan hpe mung shanhte hpe matut na jaw ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu pyi ai. Hta sha nga shanhte ndai hprawng hkawm ai a marang e garan mat wa ai, kalang bai, kalang mi pyi n mu na shiga mung n na mat wa ai, tinang a sai daw sai chyen nkau mi mung nga na re ai. Dai mung shanhte hpe Karai Kasang wa e matut na kalang bai aten dep Karai Kasang wa jahkrum ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu pyi ga law. Karai Kasang wa anhte Jinghpaw mung hpe mung Jinghpaw ni up hkang lu na hte maren laga tai kaw nga ni, myu sha ni mahkra ntsa hte mung shanhte hte seng ai ni atsawm sha na Karai Kasang wa tara hku nna shanhte mahkra hpe jeyang ya rit, tinang hte seng ai mungdan hpe tinang atsawm sha na gaw gap la lu na matu mara mung Karai Kasang wa shaman chyeju jaw ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu pyi ga ai. Anhte Jinghpaw mung hpe up hkang na du magam hpe mung ya aten kaw na e, ja ja wa akyu hpyi ga law, du na ra ai hkying dan hta up hkang wa na du magam ni mung Karai Kasang hpe chye, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, Karai Kasang hpe hkungga ai, Karai Kasang tsun ai hku sha hkan galaw ai, madat mara na mungdan a mai kaja lam hpe sha myit mada na galaw ya lu ai, du magam hpe Karai Kasang wa jaw ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta ja ja anawng kyu hpyi ai. Karai Kasang wa e n kaja hku na galaw taw nga, n re hku na galaw taw nga, masha ni hpe sat na, tinang a arawng aya a matu mara sha grau na shagreng ai ni a ntsa hta tim Karai Kasang wa e aten dep shanhte hpe jeyang n hkrum shayang myit malai lu na matu mara mung Karai Kasang wa shanhte hpe jaw ya rit, myit malai lu na aten mung shanhte hpe jaw ya rit, myit hpe dum hprang shangun ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu hpyi ai. Karai Kasang wa e dai ni ja ja wa grau na akyu hpyi la mayu ga ai. Dai ni ndai nawku hte seng na mung, lam shagup hta Karai Kasang wa ra mara myit dat yang grai law re ai, nawku hte seng ai ndai jaw ra ai lasin, payment ni grai law nga ai, dai ni mahkra hta rai timung, Karai Kasang wa shata shagu Karai Kasang wa shaman ya majaw mung chyeju dum ga, matut na ndai mortgage payment hpe matut na off ai kaw du hkra, lawan dik ai hku na lu off lu na matu mara mung Karai Kasang wa anhte mahkra hpe shanglawm taw nga ni mahkra hpe mung Karai Kasang wa myit masa matut na shadut ya rit, ndai dum nta gaw tinang nga taw nga dum nta hta grau na madung re ai, Karai Kasang wa ndai dum nta hpe anhte atsawm sha na grau na shagreng nna, tinang nga ai shara hpe e jarawp ngu na anhte myit ai rai yang, Karai Kasang wa na galaw ai magam bungli mahkra hpe ut hte anhte gaw ai rai yang, anhte galaw lam ni mahkra gaw Karai Kasang wa e shaman chyeju tai wa na ring ngu hpe Abraham mung a shi a asak hkrung lam sa lam hpe anhte sharin da, sharin lai wa sai re hte maren, dai ni anhte mung dai hku na anhte asak hkrung lam sa lam hta chye myit na, tinang a hten za mat wa ai, chye ai ndai ja gumhpraw ni hpe mahkawng la, mahkawng na zing da n re sha, sumsing hte seng ai wunli hpe anhte chyang la lu na matu mara mung, anhte ndai mortgage hpe lawan jawng shangut ra na matu, anhte yawng a myit masin hpe mung kalang bai Karai Kasang wa shadut ya rit, galaw nga magam bungli a ntsa hta timung, nkau mi gaw yak hkak na re rai timung, Karai Kasang wa e matut na shanhte hpe Karai Kasang wa grau na shaman ya a marang e, anhte mung shaman chyeju hkam la lu ai hte maren, matut na jaw bang ya lu ai myit masin mung, katu ai myit masin mung shanhte hpe jaw ya rit, n sim ai wenyi n-gun atsam mung shanhte hpe anhte langai hkrai hpe jaw ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu hpyi ga law. Dai ni ndai kaw e, asak kaba ni, kanu kana ni, kahpu kawa ni mung nga ai, shanhte yawng a ntsa hta timung, n-gun atsam marai, n rut n ra, laswi lasa, htam lahkawng woi na hta grau na hkam kaja ai chyeju hpe shanhte hpe matut na jaw ya nhtawm, shanhte a asak hkrung lam sa lam hta mung tinang hte seng nga ai kashu kasha, machying chinggu, chingyu mayu, dama hpung, nawku hpung, hpung sara ni mahkra hpe e galoi mung shaman chyeju hte len ya lu ai, shaman chyeju jaw ya lu ai, kanu kana ni, kahpu kawa ni byin tai na matu mung, Karai Kasang wa shanhte hpe matut nna Karai Kasang wa hkam kaja lam hte e shaman ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta anawng kyu hpyi ga ai. Ma kaji, ma kanu ni mahkra ntsa hta mung hte maren shaman ya rit ngu nna, ndai gaw lam shagu hta shanglawm taw nga ai, lam shagu hta shanglawm taw nga magam gun kaji kaba ni mahkra hta sha n-ga tinang, ndai nawku hpawng shawa kaw e mying n pru ai, jut mi kaw e shanglawm taw nga ai, kahpu kawa ni, kanu kana ni, kanau kana ni yawng a ntsa hta, anhte mung Karai Kasang wa e, tinang gara kaw shanglawm ai hta, Karai Kasang wa e, level hta hkan nna Karai Kasang wa shaman ya n rai nga, myit masin hta hkan nna Karai Kasang wa shaman ya rai majaw, tinang shanglawm ai hta e hkan nna Karai Kasang wa e, tsawra ai myit hte, tinang ang ai shara kaw e, kaja wa ja ja rai na, tut na kasang kalang shanglawm lu na atsam rai hte, chyeju mung Karai Kasang wa jaw ya re, kalang kalang anhte shada da, n ru n ra rai ni nga byin pru wa rai yang mung, Karai Kasang wa e, shinggyim masha hpe n yu sha, Karai Kasang hpe yu ai hte, Karai Kasang hpe sha sisi yu nna hkawm sa ai makam masham anhte hpe matut na jaw ya let, kadai mung anhte shada yu hkat nna, madi shadaw hkat lu ai let, Hkristu hta e rau sha galu kaba wa lu na matu mara, hkum, ndai masha hkum hku na galu kaba wa ngu hta, wenyi lam hta grau na rawt jat galu kaba wa lu na matu mara mung, chyeju mung jaw ya rit ngu na, Karai Kasang wa lata hta amnung kyu hpyi ga law. Dai ni shadang sha kyu hpyi lam ni hta e, hkum tsup ai lam ni n nga ai, rai timung, dai hta grau na Karai Kasang wa hkum tsup hkra shaman ya lu ai Karai Kasang sha rai nga re majaw, anhte hpyi ai lam ni n hkum tsup n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang wa hpung shingkang matu mara, Karai Kasang wa yaw shada lam a matu mara, Karai Kasang wa mungdan a matu mara sha rai ga ngu na, dai hkye hkrang la sai Madu Yesu mying hpe gang na hkungga ra ai hte akyu hpyi hkam la ga ai wa Karai Kasang e. Amen. Amu matu ntsa sa mu ye. Rama wa no. Okay, okay. Oh, abawm ntsa shatu di. Sa wa rit. Sorry, ma ni hte o class kaw. Chyum laika sharin daw nga di na. Ngai hku na hpung hte seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai. Anhte du wa na bat November 17 ya nawku lumang hpe woi awn na ni hpe shawng shana na nngai. Anhte tingnyam up hku na jan Maran Nang Grawng, mungga Rev. Dr. Labya La Seng, akyu hpyi Sara Num Maran Jasan Lai, alu ap Hpungtau Share Hpung Rawng, Chyum laika hti salang Shadan Zau Hkun Seng, Praise and Worship gaw kanu num ni rai na hku re ai, pianist gaw Shadang Mangai Ning Shawng rai na hku re ai, lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na shana na nngai, shawa alu 379, buga siyam alu 151, htam shi alu 890, poi daw alu 458, gawgap alu 87, yawng rai jang, 2965 re ai, jaw bang ai ni yawng wan sa ta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte lai wa sai bat shana da sai hte maren, anhte nawku lamang ngut ai hpang i gaw, anhte salang Lahtaw Hkaw Sung hte jan Lagwi Hkaw Sau, ya na 9 ning hpring, dinghku de ai, Hkristan dinghku de ai 9 ning hpring anniversary hte, anhte kasha lui lui na 4 ning hpring chyeju shakawn hpe anhte ndai shawa ha galaw na re ai. Anhte nawku ngut ai hpang i anhte gara de n sa ma ga i, nang gaw dung na anhte kyu kadum mi hpyi la chyeju shakawn ai ngut ai hpang i she anhte dum nta masha ni hku na lajang da ai malu masha hpe anhte hkam la sa wa na re ai. Bai na she anhte member group chat kaw ma gaw anhte shana da sai re ai, anhte du wa na bat 6 ya shani gaw anhte salang Shadan Zau Hkun Seng hte jan Margaret Hkam Ing i shan lahkawng, shanhte yanu wa ni a, shanhte dum nta dingshawn shang lamang hpe galaw sa na re ai, anhte invitation gaw yawng kaw du na sai hpe kam ai, dai hta anhte yawng kabu awlaw let, anhte kabu gara let e, anhte yawng shanglawm sa wa na matu, dum nta masha ni a malai ngai hku na saw lajin mayu nngai, bai na she hpang jahtum hku na gaw anhte lai wa sai bat anhte EC zuphpawng hta anhte zuphpawng ai ten hta anhte ya du wa na anhte lamang, Thanksgiving nga ai, Christmas nga ai, anhte KBA lamang nga ai, dai hta anhte Thanksgiving hpe gaw anhte November 24 ya Sunday shani anhte galaw sa na re ai, dai hta anhte lam amyu myu hku na myit dai, dai ning gaw anhte lamang loi law ai, anhte galaw ra ni loi law ai re ai majaw gaw anhte lam ana Thanksgiving shani nkau mi gaw Thanksgiving shani galaw mayu ni nga ai, rai timung dai ning na hta gaw anhte Thanksgiving shani ni gaw shata htum ai maga re i, dai hta bai galaw jang gaw, anhte Wednesday anhte bungli galaw malawng ai ni nga ai, dai hku re yang gaw, niyet gaw anhte shaning shagu galaw yang gaw, hpa n ra i, anhte ba ai ting ma, hkring la na ten nga, dai ning gaw hkring la na ten nau n nga ai re ai majaw gaw, Saturday hta gaw malawng rau ai ni nga jang gaw, Saturday, Sunday galaw jang i grau di na, anhte prepare galaw ai ten hta ma, anhte grau na n ba na matu hpe, anhte myit na, anhte ndai hpe bawng ban da ai re ai lam hpe tsun mayu ai, malu masha hpe gaw anhte mangai lu sha hku na, anhte daw jau sa wa na re ai, ndai lam hta anhte malu masha shadu ai lam ni, anhte lamang hkan ni, anhte shang lawm ai hta, anhte n hkoi sha, anhte yawng shang lawm sa wa ga, anhte shawoi na zawn sha re ai, jahpawt de anhte ni hkying 12 aten hta anhte mangai Thanksgiving anhte service hpe anhte regular time frame hta anhte galaw sa ma na, dai ngut ai hpang i anhte malu sha hkam la ngut ai hpang i shana de maga de i gaw anhte ni jau ai hku na ya gaw nsin sin ai ma loi mi jau wa sai re ai majaw gaw anhte chyeju shakawn anhte ka hkrang mahkawn ni hte anhte matut manoi anhte daw jau sa wa na re ai. Bai na she anhte Christmas hpe gaw, Christmas hpe ma anhte dai ning gaw, anhte December 22 ya shani hta anhte galaw na hku na anhte galaw da ai, dai ma maren sha rai lam ma na, anhte Christmas shani anhte poi lamang galaw jang gaw, anhte camp gaw 27 ya shani hpang se nga, lani mi hkring na ten sha nga ai, dai re ai majaw, laban ya shani galaw jang anhte dai tabat hta anhte ni galaw ra ai mung bungli ni hpe grau na anhte tang du ai du hkra anhte lu galaw sa wa na matu hpe yaw shada let ndai gaw galaw, ndai Sunday gaw galaw ai re lam hpe ngai hku na shana mayu nngai. Dai hta ma anhte maren sha rai na re ai lamang hpe gaw shawoi shaning anhte galaw ai hku sha anhte matut manoi anhte galaw sa ma na re ai. Bai na hpang jahtum hku na gaw anhte dai ning gaw anhte htam lai wa sai, EC ni a htam htum ai gaw dai ning rai sai i, dai hta anhte December first week hta anhte ni ra lata lamang hpe du wa na htam, 2025 ning hte 2026 ning hta woi awn na ra lata ni hpe anhte galaw sa ma na re ai. Dai hta anhte December 1 na bat gaw anhte galaw ma na re ai. Dai hta hkyak ai gaw anhte chyeju hte hpung masha ni anhte dai shani yawng hte anhte lu du wa hkra anhte shakut ga, bai na she ya nomination committee ngu na ma anhte galaw da ai. Dai hta ya du wa na htam hta i anhte galaw sa na mu ni hte seng nna nomination committee ni gaw shanhte kaw na ndai nominate galaw na masha ni hpe shanhte tam wa ten hta ma anhte n, how do I say? Ningdang ai n galaw ga i ya, sorry. Mi tu o ma ni hte English ga shaga de ya Jinghpaw ga n mai taw. Ningdang ai lam anhte n galaw ga, ngu hpe tsun mayu ai i, Karai Kasang na mu magam re ai majaw gaw anhte galaw ra ai lam grai law nga ai, yawng na lit re, nang gaw dung taw nga ai, yawng na lit. Anhte nawku hpung gaw anhte member langai hku na anhte shang lawm sai nga ai na, dai gaw anhte dum nta masha ni rai sai i, dum nta masha ni hta anhte tinang mai gun ai amu hta hkan na anhte yawng shang lawm sa wa na matu hpe ngai hku na myit da ting lai yawng hpe saw lajin mayu nngai. Anhte i nomination committee ni ma baw gai machyi ai i, rai timung, shanhte hpe ma chye na na, anhte ni yawng shang lawm sa wa ga ngu na ngai hku na tsun mayu ai. Bai na anhte ramma kanu num kawa la ni hku na ma shanhte hku na i du wa na htam hta shanhte matut na shanhte mu gun na i du wa na htam hta i matut na anhte ningbaw nnan ni hpe shanhte lata ai ten hta ma anhte yawng shang lawm sa wa na matu ngai hku na saw lajin mayu nngai. Bai na hpang jahtum hku na gaw lai wa sai bat anhte meeting galaw ai ten hta, anhte ndai KBA hta anhte lusha hpe anhte host galaw ai, anhte fundraising ni hpe anhte galaw na hku re ai. Dai hta ya yawng hpe chye na na matu tsun dan mayu ai gaw, anhte lusha la ai, contract la ai, anhte ni bai na anhte dai shana hta e anhte lusha dut ai ni galaw i. Dai hta gaw ndai alu ni ja gumhpraw shang ai ni yawng na madung gaw anhte ramma ni na matu, kanu nu ni na matu, Hkristan hpaji na matu nga na anhte n re, ndai gaw anhte nawku hpung na gawgap na matu re i, anhte yawng chye ya hte na lai wa sai bat hta ma anhte hpungtau Rudun hte anhte ningbaw wa madun sai i, nambat ni hpe madun sai, anhte nambat kade ram naw anhte naw shakut ra ai ngu, ndai gaw anhte ni malawng kau ya anhte nang gaw mu galaw na hta gaw anhte woi galaw na ni hpe anhte ni da ting na anhte ni galaw da na re, rai timung, dai gaw i, o, ngai mying jahpan n lawm ai nga na anhte n galaw ga i, amai sha mi sa kabai ya ya, bu gaw sha mi ahpawng hpawng ya ya anhte lu ai aten hta anhte yawng jawm shakut ga, marai langai sha galaw yang, masum ya hta marai langai sha galaw yang yawng chye ai, nta kaw pyi anhte marai langai sha shani shana bang kashin shat shat shadu na rai hkrut yang, tamyu mi nga wa le i, maren sha rai na re, anhte nawku hpung hta ma marai langai sha galaw jang gaw, ba wa ai, ba wa ai gaw, burn out byin wa jang gaw, kadai ma shawng de anhte n lu sa wa ai, dai rai majaw gaw, anhte yawng na lit re ai, ndai gaw shang wa ai, shang mashang alu ni yawng ma anhte nawku hpung gaw kap na matu re ai majaw gaw, anhte yawng ndai gaw big opportunity re ai, dai hta anhte yawng shang lawm sa wa ga, anhte ndai gaw shadu lu sha na matu hpe gaw anhte mying hte htuk rai di na anhte galaw da ai, dai hta, dai marai langai sha gaw marai 200, 300 na matu gara hku ma n lu shadu ai i, dai rai majaw gaw dai hpe chye na na anhte, ya gaw na ma anhte off day la na matu myit tawng ai yang ma anhte myit saga, anhte off day la saga ngu na ngai hku na tsun yu ai. Friday, Saturday, Sunday rai na re i, mai byin jang gaw Thursday ram gaw na anhte mana ting na off day la ai aten nga yang gaw, dai shaloi gaw na anhte Thursday hkan gaw na anhte la da ga, ngu na ngai hku na tsun mayu nngai. Hpang jahtum hku na gaw anhte New Year hpe gaw anhte New Year Eve hte New Year Day i, New Year Eve gaw dai ning gaw Wednesday, Tuesday gaw re, Tuesday gaw ang ai re ai, dai rai majaw gaw, anhte nawku hpung gaw dai shani shana de le i, New Year hkap na matu hpe lamang galaw sa na re ai, anhte lu sa ai ni na matu, anhte lu sa ai ni na matu hte i, nkau mi chyawm bungli shana galaw ai, off day mai la yang gaw chye na ai rai timung, lu sa ai ni na matu, ma ni na matu nang gaw anhte malu masha hte rai di, Chyum laika sharin ai hpawng i, anhte mahkawn shakawn let, anhte New Year hkap ai lamang hpe anhte galaw sa ma na re lam hpe tsun mayu ai, ngai hku na shana na gaw ndai hte rai sai, anhte, okay. Agenda group gaw. Okay, I think that's it. Yeah. Dai na anhte dai ni sara La Seng hpe anhte n mu ai gaw shi ndai MCC, Dallas MCC Church gaw i shi sara hpaw ya shi machyi ai nga majaw, shi a gawng malai anhte poi daw sa jaw ai lamang gaw shi dai ni mungga hte poi daw rai sa ma, dai gaw shi sa na daw jau ai re ai lam hpe ngai hku na tsun dan mayu ai. Bai na she anhte November 17 ya shani next week i dai hta gaw anhte ramma ni hku na Kachin Christian Network, ndai ramma fellowship lai wa section ning gaw anhte nang gaw galaw ai i, dai ning gaw Rawang Church gaw galaw ai, dai gaw ramma ni hku na sa shang lawm na re lam hpe ma kanu kawa ni chye na matu i ngai hku na saw shana dat nngai, ngai hku na shana na gaw ndai hte rai sai, chyeju kaba sai. Ya, abawm shana dat ai, list tsawmra lau de anhte ba nan zawn mung gaw nga na re. Abawm mai byin yang mi na schedule ni i yawng hpe anhte member group kaw pin post galaw la ya rit ngu. Rai she anhte hpung masha ni mung, off day la na ni mung lu la na re. Dai hpe karum hpyi mayu hku re. Dai ni, lai wa sai bat gaw ngai a dau mahkawn hkawn ai n na kau dat ai. Dai ni mung Karai Kasang na chyeju hpe i, shi shakawn ai hpe madat ai shaloi, lai wa sai aten hte gade ram shai mat ai ngu hpe ngai mu yang, ngai mung shakawn ai le. Dai gaw anhte shada da mung karum hkat ai ngut na, a dau ndai hku n-gun hte bai byin wa ngu mung, Karai Kasang na shaman chyeju re ngu hpe sakse hkam ai shaloi, laga masha ni na matu mung n-gun la hpa re le, dai majaw chyeju dum ai, matut na mung shang lawm ga, ndai rabbi langai, Jewish kaw na i, rabbi langai tsun ai, langai hpe ngai sharawng ai langai nga, shi gaw hell and heaven nga hpe, ngarai hte sumsing ngu hpe shi shadawn sharam ai, tsun dan sang lang ai shaloi hpa baw tsun ai i nga yang, sha gu kaba, manu mana mai sha ai, namsi namsaw, lu na sha na, manu mana hpring ai saboi lu ai i, dai shara gaw masha ni gaw group, ndai gaw shi ngarai hpe tsun ai shaloi, yawng group group ra ra nga ai, rai timung shanhte yawng kawsi taw nga da, yawng kawsi hpang gara de n chyi n mu rai nga, hpa majaw yang, shanhte na lata wa, lock, hand lock nga ye, magaw n mai le. Dai gaw, shat hta sha wa, sha na nga n-gup de n du hkraw le, ndai nga hta sha na ting n du hkraw, dai hku lata ni yawng hand lock byin ai, sha na, ndai hkyen da ni gaw yawng zup zi re da, rai timung, hand wa lock byin taw majaw, shanhte n lu hta sha ai da. That's how hell is like nga. I think heaven gaw gara hku re i nga she, maren sha re da. Yawng byin sin da ya. Dai kaw nga masha yang na lata mung lock byin ai da. Shanhte shamu n mai shanhte mung. Rai timung, ndai sumsing gaw hpa baw shai i nga yang, ndai masha ni wa, masha hpe chye bawt ai da. Ndau mung shi hpe bawt, ndau mung shi hpe bawt. Ngai hpe lawk pyi jang shi hpe bawt yang, shi mung ngai hpe bawt yang, hkru ai le. Shada da, mu hkat ai. Tinang kaw ra ai masha wa hpe grau mu ya i, daw jau chye. Mi aji tsun mat ai hpa, hospitality nga shara, dai re nga di shi tsun ai. Yang, ngai hku na hkam sha gaw, anhte nawku hpung mung dai zawn sha re. It's sumsing zawn nga hkam sha le. Yawng, tinang masha wa hpe tau chye ya, ra ai hta anhte karum ya. Ding re masha ni hpe Karai Kasang jaw majaw, ngai gaw ndai nawku hpung na matu mung chyeju dum ai Karai Kasang hpe. Yawng i karum chye ai kanu kawa ni hkrai re ai, kahpu kanau ni hkrai re ai. Rai yang mi, abawm tsun mat ai, schedule gaw manu mana law, anhte na run-in, ndai shaning htum na run-in gaw manu mana shakut ra na zawn rai taw nga. Rai gaw yawng myit shajin let shang lawm ga, off day la na ni mung off day la di, shang lawm ga, shata mi kachyi mi jan sha nga sai rai timung, galaw ra ni manu mana law ai rai majaw, ndai gaw yawng myit kabu gara hte hkam sharang let, yawng shang lawm ga, wu di di byin mat hkra i, nang gaw ndai 2024 run-in gaw e yawng shang lawm ga ngu di, ndai gaw request galaw mayu ai, laga langai bai request galaw mayu langai gaw, anhte, ya anhte htaw hpang gaw dung dung re, ngai gaw, dai gaw yu yang, ya abrang dung taw ai, dung hkum na npu gaw ndai htau nga i, dai gaw yoi yoi re le, kalang lang gaw she arum mat na zawn re, kalang she htu la ra hkra re, ya nkau ni mung i dawng dang dawng dang re ni nga, ya ndai hku yu ga nga htaw ang yoi dung taw hpe yu, lakram ni she kadang wa na zawn sawn ai le. Dai gaw anhte ndai hpe galai ra gaw anhte yawng chye sai i. Ngu na anhte ndai nawku hpung hpang ma, shi na front hpe ndai maga galaw na matu anhte yaw shada. Ya ngai langai myit ai gaw, ya abawk, dunghkum mari na matu grai shakut taw nga i, ndai dunghkum hte nga yang gaw anhte arc shape seat setting i, ndai hpe lu galaw chyam yu yang mai na re ngu. Mi naw, abra hpe yu yang, du n gyeng wa na zawn re le. Anhte ndai gaw dung ai masha ni gaw, nang tara hkaw ni hpe yu yang, ni ai di yu ra galang lang gaw, du she machyi ai. Rai timung, anhte single seat hpe arc hku na galaw kau dat yang gaw, maybe it might change something. Dai majaw, ngai hku na gaw, ndai maga de anhte ndai plinth hpe ndai maga n shing shi shaloi, dai dung lahkum hpe shawng mari di she, anhte ndai hpe shape galaw dat yang gaw, dung ai mung comfortable byin wa mai, ngu de ngai gaw mu mada. Ya anhte mari ra gaw 140 i abawk, 160. 160 gaw, ya na lu gaw, 40 ram gaw lu da sai i dunghkum, 3000. Dollar 3000 nga yang gaw, close to 40 seats rai na, 86 dollar i langai hta. 86 dollar rai nga. Alu hkrai hkrai hta gaw nga na re, timung, anhte galaw mayu hpe, nanhte hpe ya n tsun dan yang, kadai hpe n tsun dan na le. Rai gaw, dai hpe galaw mayu ai. Rai gaw, 86 dollar nga gaw, 43 dollar marai lahkawng bang dat yang gaw, dunghkum langai mai lu le. Nkau ni gaw manga bang mayu nga mung nga yang nga na, shing n rai gaw, 43 dollars bang timung, marai lahkawng pawng ni langai galaw timung mai. Dai gaw, ndai shaning grai n htum shi shaloi ndai hpe lu mari hkra, shakut ga ngu, ndai hpe ngai gade bang mayu ai, dunghkum gade bang mayu ai, ngu ai ni nga yang gaw, abawk kaw si yin mai bang ai, kadai kaw rai, abawm kaw rai timung, dai hku de anhte 160 hpe, 160 n lu di pyi, 140 ram hte hpang timung gaw mai, ngai nang ning mu gaw. Dai hku de anhte shakut ga ngu, mi tsun ai, anhte gaw hand lock byin timung, chye jaw sha ni re, kanu kawa ni re majaw, yawng hpe ndai shakut lawm marit ngu na yawng hpe, ndai kaw na mung, groi nai hpyi shawn mayu hku re. Mi na zawn, ngai gaw chyeju dum ai, nanhte yawng hpe chye karum ai, Karai Kasang hpe chyeju chye shakawn ai masha ni hte dinghku masha langai zawn sha lu nga ai majaw, grai chyeju dum ai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hpung hte seng nna shana mat wa ai, salang nta yu sanau hte shadang abawm hpe grai chyeju kaba sai hku re. Bai na dai ni na nawku daw jau lamang hta shang lawm ai, Chyum laika hti hku nna woi awn ai, jan Nhkum Bawk San hte alu ap kyu hpyi hku nna woi awn ai hpungtau Madi Seng Naw hte, hkum tsup kyu hpyi hku nna hpyi mat ai Sara Lagang Myu Awng hte dai ni na mungga hpe htawn tsun ai Sama Awa Dun hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ngai hku nna gaw kaji mi tsun mayu ye dai, Sama mungga hkaw gaw ngai hpe tsun ai zawn zawn nga hku nna ngai hkam sha hku re. Hpa hpe i nga, ndai tinang du ai shara gaw simsa ai gaw, simsa ai lam jaw ai kun gaw n chye ai, dai timung, ngai du ai shara gaw ngai gaw bungli galaw yang, galoi mung dai bungli shara gaw chyeju nga ai. Dai hpe ngai hku nna maram mu ai ndai. Lauban ni hku nna mung ngai hpe dai hku mu ai ngu hpe ngai hku nna hkam la ai. Dai timung langai gaw hpa hpe bai share i nga yang, Sama Jasan Lai ngu ngai hpe tsun ai. Nang nye na makau gaw ndai Karai Kasang hpe n chye ni nga ai, n kamsham ai ni nga ai. Dai shaloi, nang ndai na na bungli re yaw da, nang ya hkring ndai Karai Kasang a lam hpe nang n tsun yang da, nang sumsing kaw du yang Karai Kasang nang hpe san na lu, nang gara hku htai na nga, ga, ndai n kamsham ai ni na makau gaw bungli galaw yang gaw, loi mi gaw i, ndai tawun kaba ai zawn zawn nga le, ngai gaw dai hku gaw bai n tsun nau, nau n tsun gwi le, ya gaw asak kaba wa na kun gaw n chye, nau n tsun gwi ai, moi gaw, ngai masha ni hte gaw dai hku nyeng hkat ai, dai hku galaw hkat ai, dai hku gaw n nga, chye nang na ma prat kaw na rai tim le i. Dai timung ndai Karai Kasang a lam hte seng na gaw ngai chye daram gaw ngai gaw ndai, anhte na sayama ni hte ngai ndai hku, sama ni hkan asawng hkan nga timung, sama ni ngai hpe grai tsawra tim ndai, Karai Kasang a lam hte seng na ngai galoi mung kyu hpyi ai, dai hpe gaw shanhte ni gaw ngai hpe galoi mung maram na mu lu ai. Aw, nang gaw galoi mung gaw kyu hpyi nga nga, re ai ngu, dai gaw shanhte ni tsun yang, ngai mung hkan tsun, ma ten hta gaw loi mi tsaw na, ndai Karai Kasang lam hte she rai na, rai na, ngai tsaw ai gaw, laga gaw n tsaw ai. Rai tim ngai dai hku tsun ai, ndai hpunggi hpe du hkra rai tim ngai, dai hku shada da le i, dai hku tsun hkat ai le, ngai chye daram ji tsun, shi yawng ma ngai yang gaw loi mi, hkyem sa hkra gaw tsun ai, rai tim ngai chye daram ngai dai hku tsun ai, rai tim ya ndai kaba wa yang gaw, ngai nau n tsun ai, nye makau gaw nga ndai, wa shan nsha ni nga ai, ndai makam n bung ai ni nga ai. Dai ni hpe ngai gara hku tsun na ta, ngu na ngai grai myit ai. Myit sha, sama tsun ai ndai, hkauna pa hta mam ni grai myin sai nga, dai na yang ngai grai, share ngai hpa dan sata nga na ngai galoi mung yin la le i. Dai timung, ndai shi gaw ndai si mat wa yang na, nawng bawa ngu hpe ndai tamlum bawa hpang yang shi gaw tsun ai. Shi tsun yang ngai mung ngai chye daram gaw, shi hpe kachyi, kachyi, kachyi hku nna gaw, ngai tsun taw le i. Dai hpe, dai ni na la ai mungga hpe rau, oh, ngai hpe bai matut nna bai shadum taw nga ai, ngai hpe ndai hku galaw taw nga ai, ngu na, dai ni na mungga hpe ngai hku nna dai hku hkam la ai hku re. Anhte ni dai ni na nawku daw jau lamang hpe, hpum din dan na matu, hpum din na matu mahkawn hti hkum 300, 80 hpe, anhte rau sha hkawn ngut ai hpang, anhte Yesu sharin ya akyu hpyi rau sha hkawn ai, ndai nawku daw jau hpe hpum din dat saga.